Зауыр? Мӕнӕ цы хӕрзад къофи у, нӕ дӕ хъӕуы? Цы дын дзы кӕнын дӕ къофийӕ, Аидӕ? Стӕй кӕд нырма ӕрӕджы райдыдтон кусын, уӕддӕр ӕй хъуамӕ зонай, ӕз къофи нӕ уарзын, къофимӕ лымӕн нӕ дӕн. Ирудӕс та тынг бирӕ уарзын къофи, фӕлӕ, зӕгъӕм, бирӕ медицинон кусджытӕ та афтӕ дзурынц, ома, дам, къофийы пайдадзинад гуырысхойаг у. Мӕ ды куыд зӕгъдзынӕ ныр мӕ ныхӕстӕн? Зауырбег уыд ӕмӕ. Мӕхӕдӕг дын афтӕ зӕгъын, ӕз къофи бирӕ нӕ уарзын, уый тыххӕй мӕ къофи пайда нӕу, куыд дын ӕй загътон, лымӕн нӕ дӕн йемӕ. Ерсыма мӕнӕ ӕцӕг дохтыр дӕ, афтӕ радзырдтай, Зауыр, фӕлӕ кӕд ӕрмӕст дохтыр дӕ. Мӕн ӕмӕ ӕр зӕгъӕм, ӕз мӕхи куы цӕттӕ кодтон эфирмӕ, уӕд мӕнӕ ахӕм хъусынгӕнинаг дӕр ма ссардтон. Мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр дзурын. Сӕрмагондӕй ма дӕуӕн уал китайаг ахуыргӕндты иртӕстытӕм гӕсгӕ къофи арӕх куы нӕ зай, уӕд адӕймаджы сӕр бирӕ къаддӕр исдзӕн. Стӕй ма ӕххуыс кӕны нервытӕ дзӕбӕх кӕнынӕн дӕр. Афтӕ гъе, мӕнӕ дын къофи заур ӕмӕ назгӕ Мӕнӕ ма ахуыргӕндтӕ дӕр, стӕй дохтыртӕ дӕр афтӕ дзурынц. Цы нӕ сылгоймаг уӕдӕ басӕтдзӕн нӕлгоймаджы? Куыд загътай уӕдӕ? Йӕ рӕстӕгыл та абон амондзысты Къутӕрты Аидӕ. Ӕмӕ Борыхъуаты Зауыр, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ райдайӕм та уӕдӕ? Райдайӕм. Аида, нӕ республикӕйы ӕрӕджы цы рӕсугъддзинад ӕрцыди, уый ды федтай ӕхсӕз, фӕндзӕмӕй ӕхсӕзӕм ноябрмӕ Ирыстоны цӕрджытӕ федтой полярон тӕмӕн кӕй хонынц, уый полярный сияний кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ фылдӕр сӕ хал схауди уыдонӕн, хохы чи цӕры, уыдонӕн. Ӕмӕ Ды куыд кӕсыс, ер мӕнӕ махмӕ ахӕм горӕт куы уыдаид, уӕд цин кодтаис? Бӕргӕ, стӕй тӕхуды тӕхуды нӕхӕдӕг ӕй куы федтаиккам, уӕлдайдӕр мӕнӕ Дзӕуджыхъӕу. Уӕдӕ иннӕ хъусынгӕнинаг, уый та адӕймагы ӕнӕниздзинады хабары тыххӕй. Уӕрӕсейы дохтыртӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ дзурынц, мах хъуамӕ ацы фӕззӕг фылдӕр хӕрӕм халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр. Уӕдӕ ма ӕз дӕр зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ фылдӕр зӕгъынц витамин С цы хойраджы ис, уыдоны тыххӕй. Уӕдӕ уымӕй уӕлдай ма ис хӕрӕн гагадыргътӕ дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымах дӕр уӕдӕ уӕ хъус фӕдарут. Ӕнӕмӕнгӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕззыгон рӕстӕг адӕм ӕрмӕст сӕхи ӕнӕниздзинадмӕ хъуамӕ ма кӕсой, фӕлӕ ма хӕдзарон цӕрӕгойтӕм дӕр. Кӕд уӕм гӕдытӕ кӕнӕ куыйтӕ ис, уӕд сын хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕнат прививкӕтӕ, афтӕ зӕгъы ветеринарон дохтыр Николай Логинов. Ахӕм хабӕрттӕ, Зауыр. Диссаджы хабӕрттӕ сты уыдон, нӕ хъустӕм фӕдарын хъӕуы. Уӕдӕ ныр та нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ рахизӕм мӕнӕ адӕмы ӕнӕниздзинадмӕ дӕр. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, сӕйгӕ адӕймагӕн йӕ цард ӕрдуйӕ нарӕгдӕр куы свӕййы абоны дуджы, уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы адӕмон фронты кусджытӕ ӕрӕджы сӕ хъус фӕдардтой, йе нӕниздзинад ӕмбӕлгӕ кӕмӕн нӕу, уыцы адӕймаг адӕймагмӕ, Хӕныкъаты Аламмӕ. Йӕ цард ӕрвиты коляскӕй. О, ай дӕ раст зӕгъыс, ер мӕнӕ Аланы тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд бынмӕ рцӕуын йӕ бон бирӕ ӕнцондӕр вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ фӕстӕмӕ хӕрдмӕ ссӕуа, зӕгъгӕ, уӕд уый йын тынг бирӕ зындзинӕдтӕ саразы. Ӕмӕ йын йӕ хӕстӕджытӕ куы нӕххуыс кӕной, куы нӕххуыс кӕниккой, уӕд йӕ хабӕрттӕ уаиккой тынг ӕвзӕр, хорз ӕмӕ йын ӕххуыс кӕнынц. Уый уал нӕ зӕгъын хъӕуы фыццаджыдӕр, уый ма адӕмон фронты кусджытӕм бузныг архайынц, цӕмӕй хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аива. Сӕ фиппаинӕгтӕ бахастой Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Цы сын рауад, уый тыххӕй та нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Ӕрбацыдис нӕм адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан. Дӕ хорз, Руслан. Цалынмӕ нӕ ныхас нӕма райдыдтам, уӕд ма уал мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ ӕрдӕбон Хӕныкъаты Алан нӕ загътам, фӕлӕ Хӕныкъаты Аланӕн йӕ фыды кой кӕнӕм. О, сӕрмагонд йӕ гыццыл о фӕрӕдыдыстӕм, ӕмӕ уал йӕ фыды кой кӕнынмӕ зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ 2002 фыццӕгӕм азы Хӕныкъаты Аланы фыд фӕрынчын ис, йӕ ӕнӕниздзинад фӕцудыдта, уый фӕдыл ӕй бахъуыдис пандус кӕй хонӕм, зӕгъгӕ, уый йӕ хӕдзары бын скӕн. Уыйадыл фӕхъусын кодта йӕ хӕдзары разамындӕттӕг компанимӕ, уый йӕхӕдӕг афтӕ радзырдта. Фӕлӕ цавӕр? Хъыгагӕн, ер мӕнӕ уыцы пандусы йӕхӕдӕг дӕр куыд дзырдта, афтӕмӕй схизӕн нӕ, фӕлӕ сбырӕн дӕр дам дзы нӕ уыди, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддаг рауад. Алан бадзырдта ма ногӕй хӕдзары разамындӕттӕг компанимӕ, цӕмӕй хъуыддаг хорзырдӕм аивой. Фӕлӕ йын дзуапп радтой, нӕ бон, дам, ницы у, зӕгъгӕ. Гъер дарддӕр та цы уыдис, уый мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн, махӕй ма ныхас кодта ӕмӕ мӕнӕ цы дзуапп радта, байхъусӕм алӕм. Вот с 21 года мы мучаемся. В летнее время отца выводить на улицу очень тяжело. Постоянно бывает он дома. Поэтому пандусу очень тяжело мне его и спускать, и поднимать. Было предложено мне обратиться в отделение Народный фронт по Республике Северная Осетия. Написал заявление на имя руководителя Народного фронта Галиева Клима Сергеевича с просьбой установить либо решить вопрос с нашим пандусом. В течение 2 дней со мной связались представители Народного фронта. Был снят видеорепортаж работников Народного фронта, как это выглядит на самом деле, то есть транспортировка его по этому пандусу, на что сказали, что буду стараться в решении нашей проблемы. Бузныг уӕдӕ Аланӕн ӕмӕ уал хорз уаид, Руслан, куы бафӕрсиккам, уӕд зӕгъ-ма нын ӕй, йӕ ном дӕр уыцы нӕлгоймагӕн мӕнӕ ахӕм ӕвирхъау хабар кӕуыл ӕрцыд, уымӕн, стӕй ды хъуыддӕгтӕ хуыздӕр зоныс ӕмӕ хъусӕм дӕм. Алан нӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, бынтон хорз нӕу, фыдмӕ фӕкӕсын хъӕуы. Уый фыццаг хатт нӕу, уый размӕ дӕр ма нӕм уыди афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ уый дӕр бирӕтӕ зонынц, Николты Зӕлинӕ, уымӕн дӕр йӕ лӕппу гыццылӕнмӕ цӕугӕ нӕ кӕны, ныртӕккӕ сдынджыр и, фӕлӕ мӕгуыр йӕ бон цӕуын нӕу, ӕмӕ иу тухӕнтӕ кодта сылгоймаг, уыдон та фарӕстӕм уӕладзыджы цӕрынц. Уыдонӕн дӕр сӕ пандус амӕй бирӕ хуыздӕр нӕ уыди. Уым бацархайдтам, уым дӕр цалдӕр хатты. Фыццагӕй афтӕ скодтой мӕнӕ ӕфсоны конд, фӕстӕмӕ иу хатт бакуыстой ӕмӕ хуыздӕр конд ӕрцыди. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ма сын сывӕллонӕн хицӕн фатер дӕр радта мӕнӕ хицауад. Фӕлӕ ам дӕр нӕ хъӕуы иумӕ бацархайын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд уа. Уый тыххӕй мӕ арӕх вӕййы ӕмӕ афтид хӕдзӕрттӕ чи аразы, уыдон нӕ, фӕлӕ дуканитӕ кӕмӕ стӕй ӕхсӕнады дӕр ӕфсоны кондӕй скӕнынц. Хъуамӕ дзуамӕ нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд куы нӕ уа, уӕд пайда дзы ницы и. Ӕмӕ адӕм дӕр тухӕнтӕ кӕнынц, адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты йыл куыста, мӕнӕ Селезнев Сергеимӕ ӕмӕ хъуамӕ конд уа афтӕ. Хӕдзарӕй адӕймаг йӕхи бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уый хъуамӕ йӕхи хъаруйӕ рацӕуа хӕдзарӕй ӕмӕ йӕ кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм бацӕуа. Транспорт уа, ӕнӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ ӕви нӕуи атезгъо кӕнынмӕ хъуамӕ йӕхи бон уа рацӕуын ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕуын. Хъуамӕ конд уа афтӕ, мӕнӕ доступная среда кӕй хонынц. Уымӕ хъыгагӕн, мах горӕт уымӕ нырма куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕттӕ нӕу, кусӕм ыл. Горӕт дӕр ыл кусы, мах дӕр архайӕм, иннӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр мӕнӕ хӕрзрӕджы парламенты дӕр уый кой кодтам, Цӕллагты Жаннӕ йӕхӕдӕг дӕр хъыгагӕн йӕ бон цӕуын нӕу, уый дӕр архайы. Ӕмӕ нӕ хъӕуы иумӕйагӕй бакусын. Уый тыххӕй мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ иу куыд дзырдтой, дӕ хуыздӕры ма бахъӕуӕд, ме дӕхӕдӕг ма бамбар. Фӕлӕ йыл хъуыды кӕнын хъӕуы, кӕд ӕмӕ уый йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн уымӕн кӕнӕм, уӕд хъуамӕ йӕ куыд афтӕ скӕнӕм. Ома мӕнӕ кӕй зӕгъыс, Руслан, мӕнӕ загътай, куыд кӕй куыд ӕмбӕлы хъуамӕ афтӕ уой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕмӕй пандустӕ куыд ӕмбӕлы уой, афтӕ уой, уыдонмӕ чи кӕсы, мӕнӕ дӕ куыд депутаты фӕрсын. Уый нӕ уый прокуратурӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ уыдон дӕр арӕх ӕрбацӕуынц, предписани сын рафыссынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ кӕмӕнфӕнды дӕр у йӕ бон ныртӕккӕ дом фадат бирӕ ӕмӕ кӕмӕйфӕнды дӕр у йӕ бон йӕ къам дӕр ын сисын, арвитын ӕй горӕтмӕ дӕр. Фӕлӕ науи сӕм кӕсы прокуратурӕ, науи та алчидӕр чи аразы, уый йӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр ӕнцон ныртӕккӕ интернет бакӕмӕй фен. Ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕуи скӕнынмӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ скӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй бирӕ уӕлдай нӕу. Хъӕуы архайын. Ӕмӕ мӕнӕ разамынддӕттӕг компанитӕ кӕй хонӕм, уыдон сӕ не ской ӕмӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ кӕй кой кӕнӕм, Алан, бадзырдтам ӕй не скодтой, ныр дарддӕр та йӕм чи хъуамӕ кӕса? Ома ӕмбарӕм ӕй. Уыдон хъуамӕ скӕной. Уыдонӕй скӕной, кӕсгӕ дӕр ӕм уыдон кӕной. Кӕсгӕ дӕр ӕм уыдон, тыххӕй ма уый хӕдзар у, цӕрӕн хӕдзар у, ӕмӕ хъуамӕ уыдон скӕной. Мӕ та ахӕм фарсти. Зӕгъӕм, мӕнӕ хӕдзар куы саразынц, куы йӕ самайынц, уӕд ӕй йӕ рӕстӕгыл... Бахатыр кӕ, ортӕ ма кӕс, Руслан, уымӕ нӕ, мӕнӕ ахӕм пандусты тыххӕй дзурӕм. Йӕхӕдӕг дӕр куыд загъта, афтӕмӕй Ханыкъаты Алан мӕхӕдӕг дӕр дамыл мӕ бон ысхӕцын нӕ вӕййы, афтӕ коляскӕйыл цӕмӕй йӕ кӕс. Уый мӕнӕ лижӕтыл чи быры, уый йеддӕмӕ чи ссӕудзӕн. Уый дӕр мӕ гӕсгӕ не хъуамӕ ссӕуа ӕнӕххуысӕй. Ӕнӕххуысӕй хъуамӕ ссӕуа йӕхӕдӕг уым уӕлӕ. Нӕй, нӕй, уымӕн гӕнӕн нӕй. Мой цы уый ӕртӕ, хӕдзар дӕр нӕ уый ӕртӕ. Цыдӕр администраци у. Нӕ, уымӕ. А уый вӕттӕгӕн уӕртӕ бӕрӕг кӕнынц, нӕ куыд куыд хъуамӕ уой, зӕгъгӕ, уый. Уыдон ӕрмӕджытӕ мах нӕхӕдӕг куы ӕмбырд кодтам, уӕд нын афтӕмӕй бӕрӕг кӕнынц сӕхӕдӕг специалисттӕ, ома цӕмӕй йыл йе зӕгъӕм, рынчын чи у, цӕгдӕр уый куыд сбӕрӕг, зӕгъы, куыд ыл схиза. О, уӕдӕ ма мӕ дарддӕр фӕнда фӕдӕр бафӕрсын, Руслан. Ӕмӕ Германы ацы нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕнӕ адӕмон фронтмӕ, куыд зӕгъа, куыд фӕзӕгъынц, йӕхи бацыди хордӕм, баулӕфыдом, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ ныр цы кӕнӕм, цы дзуапп ратдзыстут? Мах ныртӕккӕ разамонӕг компанимӕ дӕр ныффыстам, стӕй горӕтмӕ дӕр ныффыстам. Уый тыххӕй ма уыдонӕн сӕ куыст горӕтмӕ хауы, ӕмӕ уыдон семӕ архайынц. Уыдонӕй куы нӕ скӕной, дарддӕр прокуратурӕимӕ кусдзыстӕм. Афтӕ уадзӕн нӕм ӕй скӕнын хъӕуы. Мӕ ма вӕййы афтӕ, мӕнӕ ӕфсоны конд скӕнынц, ӕмӕ дзы куы ничи цӕра, мӕнӕ дзы арӕх чи нӕ пайда кӕны, уым ма, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ахсджиаг нӕу, фӕлӕ ацы хъуыддаджы ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы. Ме цас тагъддӕр скӕнай, уыйас хуыздӕр. Уӕдӕ адӕймагмӕ гырон баддзӕн Олег кӕмдӕр уӕладзаг. Мӕ бон нӕ рацӕуын у, нӕ ӕрбацӕуын у, мӕ йын куы нӕ феххуыс кӕнай, та уым хъуамӕ ахстӕй баззайа. Ӕмӕ сӕм исти кӕсы, мӕнӕ зӕгъӕм, цал пандус скодтой нывыл, уыцы хабӕрттӕм исти кӕсы? Нӕ зонын, нымайгӕ сӕ кӕнынц ӕви нӕ, фӕлӕ нӕуи ис федералон закъон, ис домӕнтӕ, арӕзтады домӕнтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уой иууылдӕр конд. Ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ тагъд рӕстӕджы та фӕсиддзыстӕм прокуратурӕмӕ, арӕх вӕййӕм, фӕндӕгтӕм дӕр фӕкӕсӕм, ӕнӕ скъолатӕм хӕстӕгдӕр цы уавӕры сты, цалдӕр хатты ацы аз иумӕ бакуыстам, ӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ иумӕ хъӕуы ӕрзилын, ӕркӕсын. Мӕнӕ искӕй бафхӕрӕм, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд у, цӕмӕй адӕмӕн уа гӕнӕнтӕ. Мӕнӕ цалдӕр азы размӕ фӕндӕгтӕ арӕзтой, ӕмӕ Гагкаева уынг, Владикавказский, Калинина, уым фӕндаг куы арӕзтой, уӕд иу бордюр цӕхгӕрмӕ сӕвӕрдтой. Мӕнӕ переход цӕуы, ӕмӕ дзы цӕхгӕрмӕ вӕрд бордюртӕ. Ӕмӕ сӕм цалынмӕ нӕ бацыдыстӕм цалдӕр хатты ӕмӕ горӕтӕй райдтам, подрядчикы ссардтам ӕмӕ бацыдыстӕм ӕмӕ сын ӕй ӕмбарын кӕнӕм, ай афтӕ ма ӕвӕрут. Уый тыххӕй ма ам йӕ адӕймаг рацӕудзӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, кӕннод та сылгоймаг сывӕллӕттимӕ цӕудзӕни ӕмӕ ам хъуамӕ куыдӕй ссӕуа. Мӕнӕ уӕлдайдӕр та Калинины уынджы, уым уыди иу метрдӕг, ӕвӕццӕгӕн, астӕуӕй. Мӕ сӕ афтӕ ныууагътой, скодтой, рӕсугъдӕй сахуырстой ӕмӕ сӕ афтӕ ныууагътой. Мӕ уый фӕстӕ иумӕйагӕй бакуыстам, сплан ӕй кодтой, фӕлӕ уый куы аразӕд кӕнын хъӕуы. Германы уыцы хъуыддӕгтӕ цӕгдӕр арӕх вӕййынц, ӕмӕ фӕнды ма мӕ бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ стӕй зӕгъын уал, фыццаг афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъдзынӕн уал уый, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ дӕр дзырдтам, фӕлӕ нӕм ничи ӕрбацыдис. Хъыгагӕн, афтӕ рауад, ӕмӕ чи зоны, мӕ хъусынц нӕ, нӕ хъусынц, нӕ зоны, фӕлӕ Хъусынц нӕ уыдон. Кӕд нӕ бамбариккой мӕ. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ мах нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цы нывтӕ равдисдзыстӕм, стӕй сӕм ды дӕр, Руслан, бакӕс, уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзминаг не сты. Худӕг куыд сты ӕнӕпълан ӕмӕ ӕнӕсӕрфат дӕр, афтӕ сты. Афтӕ мӕм кӕсы, Зауырмӕ ныртӕккӕ цард аразгӕ у фыццаджыдӕр уӕддӕр уавӕртӕй. Ӕмӕ, зӕгъын ма мӕ фӕнды уый дӕр ӕмӕ уӕлдайдӕр та йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Коляскӕйы чи бады, уый искӕмӕй ӕвзӕрдӕр нӕу. Стӕй иннӕты цӕсты уый дӕр хъуамӕ адӕймаг хуыйна, уый дӕр цӕрын фӕнды. Фӕлӕ куыдӕй уӕртӕ дын ахӕм диссаджы пандустӕ куы саразай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цавӕр цардмӕ ахӕм нывтӕ фенгӕйӕ адӕймаг ахъуыды кӕны, фӕлтау сӕ куы нӕ сӕвӕрдтаиккой мӕ сӕ бинонты фӕрцы дунемӕ куы хуыстаиккой рынчынтӕ, науӕд сын цыма сӕ мастыл цӕхх айзӕрстой, уыйау рауад. Афтӕ фӕдзурӕм арӕх ӕмӕ коляскӕйы бадӕгӕн хъуамӕ фадат уа йӕ дуканимӕ, йӕ йӕхи аирхӕфсынмӕ, йӕ ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй уынгмӕ рацӕуынмӕ. Фӕлӕ дӕ хӕдзары дуарӕй куы ракӕсай ӕмӕ дзы ахӕм пандус куы фенай, уӕд цы акӕндзынӕ? Ницы. Раст ахӕм ници цӕстӕй ракастысты, чи сӕ арӕзта, уыдон дӕр, фӕлӕ афтӕ дӕр бӕззы, зӕгъгӕ, чи хъуыды кӕны, уый йӕ Хуыцауы хаймӕ ӕхсидавӕй ӕвзиды. Нӕ цӕст ын нӕ уарзы, фӕлӕ цард доны тӕбӕгъӕй уӕлдай нӕу, ӕмӕ йӕ цалынмӕ йӕхицӕн нӕ бавзарын кодта йӕхи конд фӕлварӕнтӕ, уӕдмӕ йӕ нӕ бамбардзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Руслан, уӕдӕ федтай, цавӕр пандустӕ аразынц алы рӕтты, уый. Уӕдӕ ма зӕгъ, мах горӕты ахӕм пандустӕ фенӕн ис? Уыдон иуылдӕр нӕхимӕ конд сты? Нӕ, Не сты, уыдон мах сӕмбырд кодтам. Ӕз дӕр ма сӕм мӕнӕ кастӕн ӕмӕ бынтон ахӕм диссӕгтӕ нӕхимӕ нӕ федтон. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн дӕр се ппӕт куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд не сты. Мӕнӕ нӕхи ӕвзӕртимӕ барын нӕ хъӕуы. Нӕ хистӕртӕ куыд фӕзынынц, дӕхи уыдонимӕ ма бар, мах хъуамӕ хуыздӕрты разӕй цӕуӕм. Мӕнӕ хъӕуы кусын, цӕмӕй нӕм ныхас дӕр ма хауа. Стӕй адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр тынг зын у, ӕнӕуи дӕр ын зын у цӕрын адӕймагӕн йе нӕниздзинад хъыгдард у ӕмӕ ма йын ӕродӕттӕ скӕ ӕмӕ ӕфсоны загъд мӕ йӕ скодтам дарддӕр нӕ бон кӕд ӕй кӕныс бордюры кой куыд загътай, афтӕмӕй нӕ уый дӕр куыд рауад. Мӕнӕ барӕй фӕкӕнынц афтӕ. Ӕмӕ гъер, Руслан, афтӕ ма кӕд зӕгъӕм, ныртӕккӕ нӕм хъусынц нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр, ӕмӕ чидӕр зӕгъдзӕн, гъер ӕз дӕр мӕ хъаст адӕмон фронтмӕ кӕд бахӕссин, мӕ мын баххуыс кӕниккой, цы сын зӕгъдзынӕ уыцы адӕмӕн? Табуафси, кӕй хъӕуы хӕссой, мах кӕдфӕндӕр разы стӕм, баххуыс кӕндзыстӕм, нӕ бон цы у, уый скӕндзыстӕм. Ӕмӕ нӕ хъайтары тыххӕй дӕр уӕдӕ зӕгъӕм, уымӕн дӕр уыцы хабар дӕр тагъд конд ӕрцӕудзӕн. Уый дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ кӕндзыстӕм. Бузныг дын, уӕдӕ, Руслан, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уӕдӕ, Зауыр, мах та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ рекламӕмӕ рахизӕм. Рахизӕм, уӕдӕ. Уӕдӕ, Зауыр, худӕгӕй басур дӕн. Ӕрӕджы мӕнӕ ацы видеоӕрмӕгмӕ куы кастӕн, уӕд кӕмдӕр фӕсарӕнты чидӕр йӕ куыдзы дымгӕмӕ ныддардта ӕви систа, зӕгъгӕ, цы йӕ схонон, нӕ зонын. Феммайды дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ. Дзӕбӕх у. Ер, зӕгъӕм, ӕз дӕр искуы хохы куы цӕрин, арӕх дымгӕ кӕм кӕны, ӕмӕ мӕ дӕр куы уайд, уӕд уый дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ йӕ дӕндӕгтӕ ӕнхъӕвзид дымгӕмӕ, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Цыдӕр ма дӕ зӕгъын фӕнды? Цыдӕр ма мӕ зӕгъын хъуыдис, ӕртӕккӕйы зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ зӕгъӕм, ӕртӕккӕ та дзурдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дарддӕр. Уый бӕргӕ худӕг хъуыддаг уыдис, фӕлӕ иннӕ хабӕрттӕм дӕр рахизӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ гъер ӕз ныртӕккӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ циркмӕ нӕ цӕуын. Фӕлӕ уымӕй размӕ та цыдтӕн ды та. Ӕз циркмӕ, ӕз раст зӕгъгӕйӕ, ӕз ӕз циркмӕ нӕ фӕцӕуын, уый тыххӕй ме фехъуыстон циркы, ну, кастӕн мӕхӕдӕг фенын интернет-фӕрсты, циркы арӕх фӕархайынц сырдтимӕ, фӕхынджылӕг сӕ кӕнынц, ӕвзӕр сӕм сӕхи фӕдарынц. Мӕ уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз цирк нӕ уарзын, нӕ фӕцӕуын, тухӕнӕй кӕй фӕмарынц сырдтӕ, уый тыххӕй. Омӕ уый тыххӕй дзурӕм Зауыримӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут, уӕ экрантыл сырдтимӕ цы ӕвзӕр ахаст сӕм дарынц, уый кой кӕнӕм. Бӕргӕ раздӕр дзырдтам худӕг хабарыл, зӕрдӕ кӕм зӕрдӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ахӕм хабарыл, фӕлӕ ныр та афтӕ дӕр рауайы. Фӕлӕ гъер зӕгъӕн ис уый дӕр, ӕмӕ ӕз ӕй зӕгъӕм не мбарын, дӕхи аирхӕфсынӕн куыд хъуамӕ ныццӕвай сырд кӕнӕ цӕрӕгойы. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл ма ахъуыды кӕнынц ӕппындӕр ӕмӕ цирчы сырдтӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕ цӕмӕй мауал уой, ууыл тохгӕнджытӕ. Ӕппындӕр ыл цыма зауыр хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ ды та цы зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ма йӕ кӕронмӕ йын Цалынмӕ Зауыр гӕххӕттытӕ фӕлдахы, уӕдмӕ уал мах нӕ телевизормӕ кӕсджыты хабӕрттӕм ӕркӕсӕм. Уӕдмӕ та хабӕрттӕ мӕхӕдӕг мӕхи фӕкӕнон, ӕмӕ уал дӕр зӕгъон. Ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы цы ӕрфарст сарӕзтой, уыимӕ хорз зонгӕ дӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды, Зауыр, уымӕн ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хуымӕтӕг адӕмӕй дӕр бирӕтӕ сты уый ныхмӕ. Нӕхи мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты кой кӕнын. Стӕй мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, мӕнӕ абоны уазӕг дӕр, мӕнӕ нӕм чи рбацыдис, уый дӕр ахӕм хъуыдыйыл хӕст у. Фӕлӕ куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ нӕм чи рбацыд, уый махимӕ разы уыдзӕн? Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ махимӕ разы уыдзӕн. Куыд ӕй фехъуыстон, уый дӕр уарзы цӕрӕгойты, нӕ? Цӕрӕгойтӕ уарзы ӕмӕ ӕвзӕр кӕй архайынц цӕрӕгойтимӕ циркы мидӕг, уый уымӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уӕдӕ уал хорз уаид, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕрбацыдис нӕм зоолог цӕрӕгойтӕн, ӕвӕццӕгӕн, се взаг дӕр ма чи зоны, ахӕм адӕймаг. Уый у Дзуццаты Зауыр. Зауыр, цалынмӕ мах ам ныхӕстӕ кодтам, нӕ гӕххӕттытӕ дыууӕрдӕм ракӕ-бакӕ кодтам, уӕдмӕ дывӕццӕгӕн гыццыл афӕлладтӕн нӕ ныхӕстӕй, фӕлӕ сӕйрагдӕр ма нын ӕй бамбарын кӕн, ныртӕккӕ ды федтай видеоӕрмӕджытӕ, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, стӕй мӕнӕ цы ӕрфарсты кой кӕнӕм, уый дӕр тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр дын равдисдзыстӕм, фӕлӕ уал нӕ фӕнды уый бафӕрсын, ӕмӕ ды та ацы хъуыддагмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсыс, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цирк никуыдӕр цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ну, цы зӕрдӕйы хъӕуы, алы сывӕллоны хуызӕн дӕр гыццыл куы уыдтӕн, уӕд мӕ кодтой. Циркы дӕр уыдтӕн, уӕд бынтон сывӕллон уыдтӕн ӕмӕ мӕм абоны хъуыдты нӕ уыди. Ныр ӕй зонын, хъӕддаг сырд уӕгъддзинады хъӕдты куыд цӕры, йӕхи куыд дары, уый хорз зонын. Кӕсын сӕм циркты куыд дарынц сӕхи ӕмӕ цӕмӕй хъӕддаг сырдӕн ахӕм цӕмӕй нӕ поведение афтӕ тынг баивай, уый тыххӕй хъӕуы тыхмитӕ кӕнын. Ӕнӕ тыхмийӕ хъӕддаг сырд афтӕ никуы бакӕндзӕн. Ныры циркты уымӕй райдайӕм циркмӕ цирктӕм сырд кӕцӕй бахауы. Бахауы сӕм лӕппынтӕ. Стыр сырд, ацӕргӕ сырд циркы пайда ницы, ницӕуыл сахуыр кӕндзынӕ. Бахатыр кӕ, Заур, цалынмӕ Ирмӕ уый кой нӕма райдтам, уӕдмӕ мӕм гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсдӕн, стӕй Заурӕн дӕр цымыдисагдӕр уыдзӕн уый базонын, ӕмӕ ды та дӕхӕдӕг дӕ сырдтимӕ дӕхи куыд дарыс, куыд сӕ ахуыр кӕныс, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр федтон цавӕрдӕр видеоӕрмӕг, ӕмӕ дзы цыма мӕм афтӕ кӕсы, попугай уыдис, нал ӕй хъуыды кӕн, цавӕрдӕр маргъ уыдис, ӕмӕ афтӕ зӕрдӕхӕларӕй йӕм йемӕ ныхӕстӕ дӕр ма кодтай, мӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм фӕкастис. Ӕвӕццӕгӕн, машинты кой кӕнча Винсент Ворон. О, цыма уый уыди. Цы Ворон мӕм О, ну абон, о, абон бон мӕм Ворон, мӕ дыууӕ куыдзы. Ну, куитимӕ, ну, куыдз, куыдзимӕ архайын. Сӕм цавӕр ӕвзагӕй дзурыс? Лымӕн дӕ уыдонимӕ, нӕ? Ну, куыдзимӕ дӕр архайын хъӕуы, цыфӕнды сырдимӕ дӕр, фӕлӕ кӕд куитимӕ архайын тыххӕй ис чингуытӕ, кӕмдӕр цыдӕртӕ бакӕсӕн и, кӕм интернеты, кӕм чиныджы цыдӕртӕ бакӕсӕн. Вот халонимӕ уыйбӕрц куыстытӕ нӕй. Мама бахауди, сӕс боны куыдз мӕ бахауди цъиуӕй, модермӕ райдтон йемӕ архайын. Тыхмитӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Иу хатт, иу хатт ӕм фӕхуыл кодтон. Иу хаттӕй, ну, нӕмгӕзӕг афтӕ тыхмитӕй нӕ кодтон. Цӕмӕ фӕхуыл кодтай? Стылдтытӕ кодтон, хӕцгӕ мыл кодта, йӕхимӕ внал нӕ уагъта. Вот стылдтытӕ кодтон, мой фӕстӕ мӕм къуыри, куыд зӕгъон, дзыхӕй дӕр мӕм дзуры, кӕйдӕр загъта, цӕгӕй дӕр дзыхӕй дзуры. Фӕтӕргай. Фӕтӕргай. Мӕ мӕм къуыри хӕстӕг нӕ цыди. Диссаг. Стӕй уӕддӕр, видимо, йӕ зӕрдӕ ӕрлӕмӕни, мӕ та ӕрфӕлмӕни, Балмӕн сты мӕ ныр мӕ ничи хъӕуы. Ныр йӕхимӕ внал дӕр уадзы. Стӕй, ну, куысты тыххӕй мӕм уыйбӕрц рӕстӕг дӕр нал ис, ӕмӕ йемӕ уон, фӕлӕ изӕргон куыст фӕстӕм бацӕуон. Мӕ мыл сбады, мӕ мыл хи рбауадзы, мӕ мӕ мӕн цыма адӕймаг, адӕймаг уын хӕстинкӕ, мӕ дӕм ракыс-бакыс кӕндзӕн, йӕхи дыл фӕрахаф-бахаф кӕндзӕн. Ӕмӕ дыл уыйадыл афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дӕхиуыл сахуыр кодтай, нӕ? Афтӕ нӕ уайы, сахуыр дӕримӕ. Сахуыр. Цас рӕстӕг ын хъуыди цымӕ, нӕ, цӕмӕй дыл сахуыр уа? Афӕдзыл куы схызти, уӕд ӕй фыццаг хатт ӕддӕмӕ рауагътон, ӕнӕбӕттӕнӕй, ӕнӕ ницӕмӕй. Вот иу тахт акодта, бонырдӕгмӕ фесӕфти. Фӕстӕ фӕзынди, уый фӕстӕ ӕддӕмӕ рацом, фӕратӕх-батӕх кӕны, куыд ӕй фӕнды, кӕдӕм ӕй фӕнды, стӕй фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхы. Мӕхӕдӕг ӕй ахаур афтӕ ницӕуыл кодтон. Ну, зонын ӕй, охцард ӕрдзӕ куыд цӕрынц ӕмӕ сын сӕ поведение куыд у, уыдӕттӕ зон мӕ уыцы поведениемӕ гӕсгӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг подстраиваться кӕн. Уымӕн дӕр ӕнцондӕр у. Стӕй уарзондзинад куы мбара, уӕд бирӕ Сырддӕр йӕхи ӕндӕр хуызӕн ӕндӕр хуызӕн дары. Ныр ӕй куы рауадзын ӕмӕ йӕхи хуызӕтты куы фены, уӕддӕр сӕм нал Хӕстӕг сӕм нӕ цӕуы, нал сӕм хӕстӕг Уӕдӕ Зауыр, цалынмӕ мӕнӕ халоныл ӕгӕр нӕхи дзурынтыл стӕм халоныл, фӕлӕ ӕцӕгдӕр та нӕ темӕ сӕйрагдӕр цӕй тыххӕй у, ома мӕнӕ циркы кӕй архайынц сырдтӕ, уый тыххӕй хӕдзарон цӕрӕгойтӕй дӕр кӕцыдӕртӕ. Мӕ уал хорз уаид, мӕнӕ ӕрфарстмӕ куы бакӕсиккам, уӕд нӕ горӕты цӕрджытӕ цы зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хъуыддаг ӕви нӕ? Бакӕсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕрӕгойтӕ уой сӕхи бынаты, кӕм цӕрынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст хъуыддаг аразынц нӕ хицауад. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, сывӕллӕттӕ ма цӕмӕ хъуамӕ кӕсой. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дарддӕр куса цирк. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕгойтӕ цӕрӕгойтӕн бынат цирчы нӕй. Ӕмӕ уым хъуамӕ нӕ архайой. Цӕрӕгойтӕ хъуамӕ уой ӕддейӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ у раст у. Цӕрӕгойтӕ хъуамӕ сӕрибар уой. Бӕргӕ разы нӕ дӕн, фӕлӕ кӕд хицауад загъта, уӕд афтӕ уыдзӕни. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, циркы цӕрӕгойтӕ куы вӕййынц. Ӕндӕрхуызонӕй куы скӕниккой, уӕд может ма уыдаид, фӕлӕ афтӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Куы сӕ рауадзиккой, уӕд хуыздӕр уаид. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма куы сауадзой, уӕд хорздӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ма цӕрӕгойтӕн бынат цирчы нӕу. Цӕрӕгойты цӕмӕй исынц, уӕд ма сывӕллӕттӕ кӕдӕм кӕсдзысты? Ӕз разы дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕгойты бынат хъӕдты ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕгойты бынат цирчы нӕу, хъуамӕ уой свободный бынаты. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕрибар уой. Уӕдӕ иу лӕппуйы лӕппуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ сӕрибар уой. Ды та, Зауыр, мӕнмӕ гӕсгӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ гъер бирӕтӕ зӕгъдзысты, зӕгъгӕ, ома дӕуӕн мӕнӕ цы сырдтӕ дӕм ис, уыдон дӕр цыма гыццыл мӕнӕ цирчы хуызӕн сты иууылдӕр иу мӕнӕ афтӕ дӕр ахъуыды кӕндзысты, фӕлӕ сын ды дӕр цавӕрдӕр уавӕртӕ кӕныс ӕмӕ уый тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр. Куыд цыма куыйтӕ баст никуы уыдысты. Афтӕмӕй куыд? Никуы, ну, сахуыр сӕ кодтон ӕмӕ хӕдзармӕ чи рбацӕуы, уыдоныл, ну, куыд ӕхсӕвгон никӕй ӕрбауадздзысты. Фӕлӕ боныгон уыдисты им, уазджытӕ уыди, ӕрбацыд сывӕллӕттӕ дӕр им уыди, уазӕгуаты никӕуыл внал, никӕмӕ вналынц. Уӕдӕ мӕ халон дӕр афтӕ. Кучмӕ фӕсон рауадзынӕй, кӕддӕриддӕр дӕр ӕй фӕнды уырдӕм атӕхы, цыдӕриддӕр ӕй фӕнды, уый фӕкус, фӕлӕ изӕры хӕдзармӕ ӕрбацӕуы. Диссаг. Мӕнӕ сӕг сывӕллоны куыд зӕгъай, нӕ? Атезгъо стӕй уӕд хӕдзармӕ Ер бирӕтӕ афтӕ дзырдтой, ома, дам, сырдты куы ауадзиккой. Нӕй сӕ уадзӕн. Хъыгагӕн, Уый кӕцӕй? Цирктӕй. Циркы. Нӕй сӕ уадзӕн? Хъыгагӕн, циркы цы сырд фӕци, уый уадзӕн нал и. Ницуал дзы рауайдзӕн? Ницуал. Уый цӕуы адӕймагӕй нал тӕрсы. Мӕ сахуыр и адӕймагыл, адӕймаг адӕймагӕй хӕрын кӕны, мӕ куы рауадзай, уӕд йӕхӕдӕг нал зоны, йе хсӕн хӕринаг агурын. Хӕринаг агурын йӕхӕдӕг нал зондзӕн, адӕймагмӕ ӕрбацӕудзӕн хӕринаг агурӕг. Мӕ, ну, адӕймагӕн кӕцы зондзӕн, ай мӕнӕ циркӕй уагъд у, мӕ фӕтӕрсдзӕн ӕмӕ багӕрах кӕндзӕн. Мӕ хъыгагӕн сӕ цирктӕй уадзӕн нал и. Куыд ма зоопарктӕй дӕр. Уӕдӕ зоопарктӕй дӕр сын нал сӕ уадзӕн. Мадам, сырддонты уавӕртӕ мӕнӕ цирчы цы уавӕртӕ иу хуызӕн дӕм нӕ кӕсынц? Кӕсынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕдӕр хъуамӕ зоопаркты уа, нӕдӕр хъуамӕ циркты уа. Ноджыдӕр, ну, кӕмдӕрты уыдтӕн фӕсарӕнтӕм, уым цы зоопаркты федтон, уым ныхас дӕр нӕй. Уым ӕндӕрхуызон. Уым куыд дарынц сырдты, афтӕ иннӕ рӕтты дӕр куыд дарынц, фӕлӕ Ерманы дӕхӕдӕг Зауыр загътай ӕндӕр бӕстӕты, ӕндӕр бӕстӕты кой скодтам, ӕмӕ уыйадыл ма мӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ махмӕ бацӕттӕ кодтам мын ахӕм статистикӕйы схонӕм, нӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ дӕр равдисдзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, кӕцы бӕстӕты нал кусынц цӕрӕгойтимӕ цирчы, афтӕ зӕгъӕм. Европӕйаг бӕстӕты Австри, Босни ӕмӕ Герцеговинӕ, Венгри, Великобритани, Греци, Дани, Кипр, уӕдӕ Итали, Мальта, Голланди, Словени, Румыни, Хорвати, Чехи, Швеци, Финлянди, Эстони. Уӕдӕ мӕнӕ азиаг бӕстӕтӕн дӕр искӕйты зӕгъӕм, Иран, Израиль, Инди, Китай, Сингапур ӕмӕ Тайвань. Уӕдӕ америкаг бӕстӕты та Боливи, Колумби, Коста-Рика, Мексикӕ, Панама, Парагвай, Перу, Сальвадор ӕмӕ Эквадоры. Бразилимӕ Аргентинӕйы дӕр нӕй циркты. Ну, сырдтимӕ архайынц. Нӕй зон дӕр, нӕ? Бафтыдтам уый дӕр уыд Бразилимӕ. Та ма ахӕм фарст, Зауыр. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ бирӕ адӕмтӕ тынг тызмӕг архайынц сырдтимӕ. Куыд и афтӕ саразӕн, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕ мах фылдӕр раздахӕм, цӕмӕй фылдӕр сырдтӕ уарзын райдайой, уымӕн цы кӕнын хъӕуы? Ну, хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ бинонтӕй рахӕссай уыцы уарзондзинад. Бинонтӕй. Ну, циркты, циркты кой кӕнӕм, цирктӕй куы райдӕм, уӕд фыццаджыдӕр цалынмӕ сын хца хӕсса, уӕдмӕ сӕ нӕ бауромдзынӕ. Ацы бизнесӕн фесӕфӕн нӕй уӕдмӕ. Цалынмӕ сын хца хӕсса, уӕдмӕ сӕхи куыд дардтой, афтӕ дардзысты. Цалынмӕ сын пайда уыны, уӕдмӕ. Ӕмӕ ды загътай, ома цирчы цы сырдты фесты, уыдонӕн ныр нал ис ӕддӕмӕ уадзӕн нӕ йӕ адӕмы, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ сырддонмӕ дӕр раттӕн нӕй? Бирӕ сырддонтӕ нӕ райсдзысты уже. Цӕуылнӕ? Циркы цы сырд уа, сӕ психикӕ уже саст вӕййы. Тыхмитӕй. Пылтӕ райсӕм. Пылтӕ циркы цы пылтӕй. Пыл хъуамӕ сӕрайы бинонты астӕу. Гыццыл пылтӕ сӕ сывӕллӕттӕ куы вӕййынц, уӕд сӕ мадимӕ вӕййынц. Уыдон сӕ гыццылтӕй байсынц. Афтид уый дӕр йӕ мадимӕ куы ахицӕн кӕна, уӕд уже афтидул дӕр йӕ психикӕ асӕтты. Уӕдӕ сӕ уыдон нӕмгӕ дӕр кӕнынц, иунӕгӕй сӕ фӕдарынц. Маймулитӕ райсӕм. Маймулитӕ хъуамӕ бӕлӕстыл рагӕпп-багӕпп кӕной. Кӕм сын и цирк ахӕм ну, гыццыл кълеткӕ сӕ бадын кӕндзысты. Афтӕ ма уӕдӕ, Зауыр, ер зӕгъӕм, дӕхицӕн дын циркы бынат дӕттынц цӕрӕгойтимӕ кусынмӕ. Сразы уаис? Куыд хъуамӕ сразы уа Зауыр цирчы кусынмӕ? Худӕг фарста, йӕ кӕнон зӕгъын. Уӕдӕ дарддӕр нӕ иннӕ хъусынгӕнинагмӕ куы рахизиккам, уӕд хорз нӕ уаид? Мӕ ис иу фарст Зауырмӕ, хатыр Аида. Ницы кӕн. Сырдтӕ цавӕр бынат ахсынц адӕймаджы царды? Уый адӕймагӕй кӕнгӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ер мӕнӕн мӕхи кой куы кӕнон, уӕд цыдӕр моментты цы адӕймагӕй фылдӕр уарзын. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст нӕ, фӕлӕ ма бирӕтӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Ну, зон, ахӕм адӕм сырд адӕймагӕй Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, ома, дам, сырд бирӕ хӕларзӕрдӕдӕр у. Бирӕ, зӕй мӕхӕдӕг дӕр фен. Так что адӕймагӕй аразгӕ у. Уӕдӕ иннӕ хъусынгӕнинагмӕ бавналӕм, цалынмӕ мах цирчы кой кодтам, Аида, уӕдмӕ сырдтӕ сӕхӕдӕг хаттӕй-хатт ӕрдзы мидӕг саразынц цирк ӕмӕ уымӕ дӕр мӕ гӕсгӕ бакӕсӕм, нӕ? Нӕ, Зауыр, цӕй кой кӕныс, уый ныртӕккӕ бамбӕрстон, уӕдӕ йӕ адӕмӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равдисдзыстӕм, ӕрмӕст кӕм ист у, уый уын бӕлвырдӕй нӕ зӕгъдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ иу ныхасӕй туристтӕ ӕрдзы хъӕбысы сӕ фӕллад уадзынмӕ цатыр айтыгътой. Сӕумӕрайсомӕй сӕм бӕрӕггӕнӕг ӕрбауад иу хъуг. Ӕркаст ӕркӕстытӕ кодта хабӕрттӕм, фӕлӕ дзы холладжы номыл ницы федта. Цӕй дзӕгъӕл цыд ма фӕуон, зӕгъгӕ, йӕ сӕфтӕджытӕ адӕмы дзабырты асагъта ӕмӕ йӕ фӕндагыл дарддӕр араст. Бӕргӕ йӕ цыппар къахы фаг куы уыдаиккой, фӕлӕ хъуг цӕмӕй нӕ фӕфидаудзӕн. Дыууӕ дзабыры дӕр ӕм фаг фӕкастысты, раст зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй йӕхӕдӕг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта, ӕнӕбары хуыснӕг кӕй разынд, уый. Фӕлӕ йын уыгӕрдӕнты цӕуын дӕр ӕнцондӕр кӕй уыдзӕн, уый мӕнмӕ гӕсгӕ дызӕрдыггаг нӕу. Стӕй изӕры йӕ хӕдзармӕ кӕйдӕр дзабырты куы рцыд, уӕд йӕ хицау цымӕ цы загъта? Ахӕм хабар дӕр ма Зауыр цы дзуапп ныррандзынӕ геройы фӕдыл? Федтай уыцы видеормаг? Куы федтай фыццаг хатт уыдтӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис? Фыццаджы дӕр ма афтӕ фӕкасти, ома фотомонтаж у, фӕлӕ фӕстӕ лӕмбынӕг куы ркастӕн, уӕд ну, куыд ӕй фӕзонынц, счастливая случайность. Бузныг, Зауыр, абон кӕй фӕбӕрӕг кодтай, уый дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм та цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Аида, куыд хъуыды кӕныс, цас хъуамӕ кӕса сывӕллон мультипликационный кинотӕм? Ахӕм фарст мӕм радтай. Зауыр, бирӕтӕ ныййарджыты бар куы бирӕ ныййарджыты бар куы уаид, уӕд сӕ телевизортӕм ӕмӕ гӕсгӕ уынгмӕ фехсиккой, цӕмӕй нырыккон мультикинонывтӕм сывӕллон 5 минуты дӕр ма кӕса, фӕлӕ ӕз ӕндӕр хъуыдыйыл хӕстӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз ӕмӕ дзы арф хъуыды куы уа мультфильмы, уӕд ӕй цӕуылнӕ ис равдисӕн сывӕллонӕн. Бирӕ сабитӕ ма дзурын дӕр сахуыр вӕййынц уыцы мультипликацион кинонывтӕм. Дзурӕн загътай, цавӕр ӕвзагыл дзурын? Ӕхсӕв-бонмӕ уой кой кӕнӕм, мӕнӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг сӕфы, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Зауыр, куыд куы зӕгъай, уӕд та дын ӕз афтӕ бамбарын кӕндзынӕн. Базонгӕ у иннӕ, мӕнӕ нӕ иннӕ уазджытимӕ, ныртӕккӕ нӕм чи рбацыд, уыдонмӕ бамбардзынӕ, ӕрбацыдысты нӕм, иронау кӕй фӕрцы сдзырдтой зындгонд мультикинонывты хъайтартӕ, уыдон. Ӕгасцуай зӕгъӕм Бутаты Зауыр ӕмӕ Саулаты Иденӕн. Ой, зӕр хорз. Бузныг кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕма райдыдтам, уӕдмӕ фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымахӕн дӕр равдисын кинонывӕй скъуыддзаг. Уӕдӕ дарддӕр федтам ӕй нӕ мультипликацион киноныв ӕмӕ уал райдайӕм дӕуӕй. Зауыр куыд нӕлгоймаг, афтӕ. Иууылдӕр ӕй зонӕм, Зауыр ацы куыст тынг хорз кӕны, тӕлмац кӕнут ирон кинонывтӕ, уырыссаг мультипликацион кинотӕ ирӕттӕм. Куыд у уӕ куыст? Цы ма уын бантысти ацы цыбыр рӕстӕгмӕ? Ацы мультипликацион ныв райы ӕмӕ фӕстаг кӕфхъуындар кӕнӕм ӕй дӕсмӕйыл бахардз кодтам, алкӕмӕй хуыздӕр нын рауадис мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ма размӕ скодтам ноджыдӕр иу мультипликацион ныв Зӕрдӕг ӕмӕ Хорческӕ хуыйны, уый та Эрнест ӕмӕ Селестинӕ, зӕгъгӕ, уый та скодтам Цгойты Тамерланы руаджы. Ӕмӕ йӕ равдыстам Вахтанговы номыл хӕдзары райы ӕмӕ фӕстаг кӕфхъуындар та равдыстам национ библиотекы чиныгдоны. Мамӕ демӕ чи рбацыдис, уый дӕр ма нын уыд Иден. Дӕ хорзӕхӕй, куыд зонӕм, афтӕмӕй ды сӕйраг хъайтары ахъазыдтӕ ӕмӕ радзур ма нын де нкъарӕнтӕ. Ӕз дзы ахъазыдтӕн Райӕй, уыди сӕйраг архайӕг. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, барӕй рауайы ӕви нӕ, фӕлӕ алхатт дӕр кӕй фӕозвучивать кӕн, уыцы архайӕгӕн йӕ удыхъӕд, мӕн удыхъӕды хуызӕн вӕййы, мӕ персонажы хылф аныгъуылын. Мӕ хаттӕй-хатмӕ хуыздӕрӕй нын рауайы нӕ куыст. Да. Да. Ӕмӕ та ахӕм фарстамӕ дӕр фӕзынди. Ӕмӕ персонажы хуылфы куы аныгъуылыс, уӕд кӕугӕ нӕ кӕныс? Куыннӕ, кӕугӕ дӕр акӕнын, худгӕ дӕр. Кӕугӕ куы фӕкӕнон, уӕд ӕцӕгӕй дӕр фӕкӕуын, мӕ зауыр фӕзӕгъы, мӕнӕ диссӕгтӕ, ай цы хабар у, мӕ куыд ис ӕнӕ кӕугӕйӕ ӕцӕгӕй дӕр аныгъуылын персонаж хуылф, цӕмӕй дзӕбӕх рауайа перевод дӕр, тӕлмац дӕр, мӕ цӕмӕй чи нӕм хъусы, чи кӕсы, уыдонӕн Уыдон дӕр сӕ зӕрдӕмӕ рахӕссой. Уыдон дӕр сӕ зӕрдӕмӕ бахӕссой. Мӕнӕ цы скъуыддзаг равдыстат, уый кӕронбӕттӕны дзы уыцы зарӕг цӕуы, ай клип уыдис ӕнӕуи. Мӕ йӕ фӕстагмӕ ӕнӕуи нӕ мультипликацион нывты кӕронбӕттӕны зарӕг нӕ ратӕлмац кӕнӕм, не скӕнӕм, куыд вӕййы, афтӕ йын ныууадзӕм. Ам та мӕ зӕрды уыдис, цӕмӕй фӕстагмӕ ма чи кӕсӕм, мӕ титрӕтӕм куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд ӕй иууылдӕр ахуыссын кӕнынц. Ам та ахӕм хъуыды мӕм уыдис, ирон зарӕг фехъуыстой, зӕгъгӕ, мӕм кӕронмӕ бакӕсой. Уымӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у цӕгдӕр ӕмӕ уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыдис ӕмӕ цы текстыты чи сты, уыдонмӕ ничуал кӕсы, цы тексты, уӕлдайдӕр ма даргъ куы вӕййы, уӕд, фӕлӕ исты цымыдисаг равдис мӕм уӕд дарддӕр бакӕсысты, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Иден, фӕлӕ ма мӕ дӕу бафӕрсын уымӕй дӕр ӕмӕ фыццаг хатт архайыс ахӕм егъау программӕ ӕви проекты, куыд ӕй схонон? Нӕ, мах Зауыримӕ иумӕ райдыдтам ацы проектыл кусынмӕ. Ома дӕ никуы фехъуыстон, уый тыххӕй дӕ фӕрсын. Цӕуылнӕ мӕ фехъуыстам? Цӕуылнӕ фехъуыстам, Зауыр? Моана. Моана федтай? Моана. Зверополис. Ӕмӕ куыд базонгӕ дӕ ӕмӕ ӕмӕ куыд тагъд сразы Германы ацы хъуыддаг? Ӕз дӕр ма уый бафӕрсынмӕ хъавыдтӕн, кӕд райдыдтат иумӕ кусын, зӕгъгӕ. Кусын райдыдтам 6 азы размӕ, уӕд ӕз нырма ахуыргӕнӕгӕй куыстон скъолайы, Идын дӕр уыцы скъолайы куыста. Ныффыста мӕм Ладик Денис. Махӕн алкӕмӕн зонгӕ нӕ кусджытӕ. Мӕ фыццаг ратӕлмац кодтам хӕдзар, зӕгъгӕ, мультипликацион ныв, мӕ уымӕй фӕстӕмӕ райдыдтам архайын. Уӕдӕ ма Зауырмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр уый уыдзӕни, ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ цы проектыл бакуыстат, уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чидӕр ӕххуыс дӕр кодтаид, не? Уыдоны тыххӕй дӕр ма нын радзур, Зауыр. Уымӕй сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы ис. Уымӕй райдайын хъуыди. Уымӕй райдайын хъуыди, уымӕн ӕмӕ нырмӕты-иу куы агуырдтон, чи нӕм фӕкӕса, ӕнӕуи дзы хцайы фӕкӕсын фӕхъӕуы, спонсорӕй схонӕм нӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг-иу агуырдтон раздӕр, алкӕмӕй фыццаг мультипликацион нывтӕ нӕхи хцайы кодтам, уый фӕстӕ спонсортӕ агуырдтам. Ацы райӕ мӕ фӕстаг кӕфхъуындар та, уый Цӕллагты Ибрагим, зӕгъгӕ, Ӕмӕ мӕм йӕхӕдӕг ныффыста ӕмӕ загъта, мӕ сывӕллӕттӕ мультиктӕм фӕкӕсынц, дӕ мультиктӕм сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕмӕ цӕмӕй мӕ бон уӕм у фӕкӕсын. Ӕмӕ цы... Зауырмӕ сӕ куысты нысан та цы у? Кӕмӕн? Мӕнӕ мӕ... О, куысты нысаны йын фӕрсы. Фӕлӕ уал дӕ ныхас адарддӕр кӕстӕй уӕд. Мӕнӕн уый баххуыс кодта, уый фӕстӕ ма нын ӕхцайы фӕрӕзтӕй гыццыл баххуыс кодта арт-пространство лампа, зӕгъгӕ, Кусавадзе Раша. Ӕмӕ уыдоны руаджы ӕвдыст рацыд. Ӕмӕ ма Алагиры нын ӕй хъыгагӕн нӕ рауади равдисӕн, хуымӕтӕджы культурӕйы галуаны Цалцӕгӕй кӕнынц ныртӕккӕ мӕнӕ комсомолец например гӕсгӕ. О, мӕ уымӕ гӕсгӕ нын нӕ рауадис. Мӕ уӕд чиныгдоны кусӕгимӕ баныхас, кусӕгимӕ баныхас кодтон Тандуева Людмила, ӕмӕ уӕд уым равдыстам. Уӕдӕ дарддӕр мӕнӕ Зауыр куыд загъта, афтӕмӕй цы куыст кӕнут, уый сӕйраг нысан та цы у? Ирон ӕвзаг парахат кӕнӕм. Хуымӕтӕгӕй. Хуымӕтӕгӕй. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ тынгдӕр сывӕллӕтты рдӕм у ацы куыст конд. Тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ Сывӕллӕттӕ мультикты рдыгӕй хуыздӕр райсынц цыдӕр зонддзинӕдтӕ. Мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй бирӕ сывӕллӕттӕ дзурын дӕр ма сахуыр вӕййынц, зӕгъгӕ. Мӕхицӕй йӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕн дӕр мӕ чызг афтӕ уым цы фехъусай, фӕстӕ уый дзурын райдай ӕмӕ уый тыххӕй уӕлдайдӕр ма ирон ӕвзагыл куы ауд. Нӕ, Зауыр? Мӕнӕ ӕрдӕбон нӕ размӕ уынгты цӕрӕгойты тыххӕй куы фарстой адӕм, уӕд мӕм тынг худӕг кастис. Иронау дзырдтой, фӕлӕ мӕм куыддӕр ӕнахуыр кастис, цыма ирӕттӕн сты, афтӕ. Уый мӕхӕдӕг дӕр куы кастӕн, уӕд хъыг ма фӕкӕсӕт макӕмӕ, ӕцӕгдӕр мӕхӕдӕг дӕр куы цӕттӕ кодтон ӕмӕ куы кастӕн уыцы видеоӕрмӕгмӕ, уӕд мӕм афтӕ фӕкаст, цыма ӕцӕгдӕр нӕ республикӕйы ис нӕу, фӕлӕ ӕндӕр кӕмдӕр мӕ къуыхцы кӕнынц, уый фӕдыл мӕнӕ цыдӕр ӕнӕзонгӕ ӕвзагыл фӕрсынц. Ӕмӕ ир дӕ афтӕ ахъуыды кодтай, ӕмӕ дӕ мультфильмтӕ дӕхӕдӕг мӕнӕ ир афтӕмӕй тӕлмац кӕныс дӕ де мбӕлттимӕ, де мкусджытимӕ, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, гъер мӕнӕ уыцы адӕм тагъд рӕстӕджы райдайдзысты хорз дзурын иронау? Хорз дзурын тагъд рӕстӕджы райдайдзысты. Ӕз цы тӕлмац кӕнын, уым ма иу ахӕм нюансӕй схонӕм, зӕгъгӕ, ӕз ӕй хуымӕтӕджы тӕлмац кӕнын. Мӕ бон дзы у мангостины кой дӕр скӕнын ӕмӕ йӕ адӕм бамбарынц. Ӕрдзы уыдис ахӕм, ну, мӕ бамбӕрстой мӕ худын райдыдтой айтагъддӕр. Уый размӕ кӕцы мультипликацион ныв тӕлмац кодтам Сырддон хъӕу Зверополис, зӕгъгӕ, уым та Алагиры районы газеты кой кодтон сӕуӕхсиддӕрӕй, зӕгъгӕ, рауадздзысты. Эрӕй профессионалон тӕлмац чи кӕны, уыдонӕн та ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ Зӕрдӕг ӕмӕ Хорческӕ профессионалтӕ ратӕлмац кодтой, ӕмӕ уым ахӕм меттӕ нӕй, ахӕм ныхӕстӕ нӕй. Мӕ ныртӕккӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ бирӕ сывӕллӕттӕ иронау ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, уӕд хъуамӕ хистӕртӕ та куыд райдайой тагъд рӕстӕджы дзурын. Омӕ йӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй уый тыххӕй ратӕлмац кӕнын, цӕмӕй йӕ ӕмбаргӕ дӕр кӕной, ӕрдзы мӕнӕн нӕ вӕййы цыдӕр зын ныхӕстӕ. Ну, профессионалон тӕлмац дӕр тынг рауадис, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ... Ну, профессионалон тӕлмац та уый цӕй кой кӕныс, чи Зӕрдӕг ӕмӕ Хорческӕ ӕз ратӕлмац кодтон ӕмӕ ма мӕ фӕстӕ бакуыстой, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕртӕ адӕймагы литератортӕ уыдысты, чи уыдысты, уый рӕсугъдӕй нӕ зонын, фӕлӕ... Дӕхи дӕлдӕр ма ӕвӕрд дӕр ирон филологийы факультеты магистратурӕ фӕдыл. Дӕлдӕр не Тӕлмацгӕнджытӕ та ӕнцонӕй ссарут? Мӕхӕдӕг. Йӕхӕдӕг у Дӕхӕдӕг ӕмӕ ма уе мкусджытӕ та чи ма феххуыс кӕны, ӕви ӕрмӕстдӕр дӕхӕдӕг кӕныс? Уыдон та актертӕ, звукорежиссер, актертӕ ӕмӕ тӕлмац мӕхӕдӕг, организатор дӕр мӕхӕдӕг. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма цӕмӕ бавналдзыстут? Раст зӕгъгӕйӕ нӕ зонӕм нырма. Гыццыл нӕ баулӕфын фӕнд. Нӕ зӕгъын, дӕсмӕй нын ацыдис ацы мультипликацион. Ацы куысты дӕсмӕй кодтат. Уый цалынмӕ ссарай, чи дын баххуыс кӕна, спонсортӕ кӕй хоныс, нӕ? Спонсор ссардтон уайтагъддӕр, фӕлӕ йӕ... Уӕдӕ цы фӕдӕргъвӕтини куыст? Афтӕ рауадис. Ну, уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ зарӕг дӕр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Дзиойты Мӕдинӕ ма Мӕдинӕйӕн алкӕддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы ӕмӕ нӕм фӕкӕсы. Дзиойты Мӕдинӕмӕ мӕ гӕсгӕ рагӕй кӕна цы куыстмӕ Моанӕйы рӕстӕгӕй дӕр ма йӕхӕдӕг дӕр ма уым куы азарыдис зарӕг. Мӕн стыр бузныг уымӕн дӕр уый фӕдыл. Зауыр, исты фарст ма дӕм ис? Уымӕн дӕр мӕ та ма ис ахӕм фарст, Зауыр, уӕдӕ ныр мах сымах мультипликационный мультиктӕ исут, ӕмӕ уын цӕуӕд скъолаты нӕ фӕагурынц, мӕнӕ ма сымахӕн дӕр радтой зӕгъгӕ. Мӕнӕ Цыгойты Тамерлан, нӕ, уыдон ратӕлмац кодтой. Уый грант рамбылдта ӕмӕ ратӕлмац кодтой Маша и Медведь, зӕгъгӕ, фиксиктӕ, ӕмӕ уыдон апарахат кодтой диаспораты дӕр, рӕвдауӕндӕтты дӕр, скъолаты дӕр. Мӕнӕ йӕ Зӕрдӕг ӕмӕ Хорческӕ дӕр фӕстагмӕ ма дзы кӕронбӕттӕны зарӕг ис, ма йой хъуамӕ дзӕбӕх скӕной, ӕмӕ уый дӕр апарахат кӕндзысты. Мӕнӕн та мӕ нывтӕ телеграм-каналы сты, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр рӕтты цагъд кӕнынц уайтагъддӕр праваты тыххӕй. Ӕмӕ кӕй фӕнды, уый бакӕсӕд. Мӕнӕ телеграм-каналы тыххӕй ской кодтон, уый мӕ Пухаты Аликкӕн дӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Репост скодта ӕмӕ уый руаджы тынгдӕр рапарахат ис. Эрӕн бакастис 10 000-ӕй фылдӕр адӕймаг. Телеграм-каналы, нӕ? Уый тынг хорз. Уӕдӕ ма Германы, зӕгъӕм, цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ равзарут уӕхицӕн актерты, афтӕ сӕ схонӕм, Германы хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр йӕ бон у, хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ хъӕлӕс цавӕрдӕр диссаджы уа. Йӕ куыд кӕд хъуыды кӕныс, Зауыр, иумӕ куы уыдыстӕм, уымӕ мын куы загътай... Пассажиры. Пассажиры, зӕгъгӕ, баззадин афтӕмӕй. Фӕлӕ мын загътай, ома дӕхи дам бафӕлвар, зӕгъгӕ, Зауыр, дӕуӕн дӕр ӕй дзурӕм. Афтӕ нын баззади нырма нӕ куыст, фӕлӕ радзур ма нӕ ӕрдӕгфӕндагыл. Уӕд ӕз домӕнтӕн зонгӕ дӕр ницы кодтон, хъӕлӕсы тыххӕй бынтон хорз дӕр нӕ рауадис, фӕлӕ мӕнӕ дӕ фарсмӕ бады чызг, мӕ уый хорз зоны, актрисӕ дӕ схонон? Цӕуылнӕ дӕ схонон? Радзур ма нын ӕй, уӕдӕ куыд равзӕрста, йӕ хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ ӕви куыд? Нӕ, идынимӕ ӕнцон у кусын. Ӕр вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг ӕрбакӕнӕм, уӕддӕр микрофонимӕ бирӕ чидӕртӕ никуы куыстой, нӕ? Ӕмӕ афтӕ йын бакӕс дардӕй, уӕд ӕмдзӕвгӕ дӕр йӕ бон у радзурын, ӕнӕуи дӕр рӕсугъд дзуры, фӕлӕ микрофоны раз куы сбады ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ равдисын куы фӕхъӕуы, уӕд йӕ бон нӕ вӕййы. Идынимӕ та рагӕй кусӕм ӕмӕ нӕ вӕййы ӕр дӕхӕдӕг фыстай, нӕ? Иугай хъуыдыйӕдтӕ, иугай хъуыдыйӕдтӕ. Идынӕн та йӕ бон нӕхъӕн сыфтӕр уайтагъд вӕййы радзурын, мӕнӕн бирӕ ӕнцондӕр у кусын. Ӕнӕуи та афтӕ вӕййы, мӕнӕ мультипликацион нывмӕ кӕсын, мӕ кӕмдӕр Инстаграмы кӕйдӕр хъӕлӕс федтон, йе куыд хъазы, федтон, ма хъуыды кӕн, ай ам хорз уаид. Мӕ ма нын дзы ахъазыдис Инстаграмы къуыдайраг чызг Козаты Мадинӕ. Чи? Ӕддӕг куы фӕисы скетчтӕ, къуыдайраг акцент, дыгурон акцент. Мӕнӕ блогер хорз у. Хъыгагӕн нын, хъыгагӕн. Фӕлӕ уыцы социалон хызӕн ном нӕ дзурӕн, мы ныууадзӕм, нӕ? О, фӕлӕ мын интернетӕй федтам зыгъуыммӕ. О, интернетӕй федтам, тынг рагӕй йӕм хъавыдтӕн ныффыссынмӕ. Растдӕр зӕгъгӕ йӕм кӕддӕр ма ноджыдӕр ныффыстон, цӕмӕй мӕнӕн уӕд не сразы ис, фӕлӕ ныр рӕстӕг фӕцис ӕмӕ ахъазыди Сисуйы хъӕлӕс. Мӕ тынг ӕй срӕсугъд кодта ныв. Уӕдӕ дарддӕр та ма фӕнды уый дӕр зӕгъын, цыбырӕй нӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд Германы дарддӕр демӕ чи архайы, уыдонӕй чи зоны ӕмӕ фӕнддзӕни аивӕдты факультетмӕ бацӕуын, актрисӕ, актер суӕвын, дӕумӕ ахӕм хъуыды нӕ уыдис? Уыди, йӕ бон у цӕуыны. Ӕмӕ дарддӕр фӕнддзӕн та цӕудзынӕ? Мӕхӕдӕг ӕви нӕм чи кӕсы, уыдон? Чи кӕсы, уыдон, сымахимӕ чи кусы ӕмӕ кӕй фӕнды, зӕгъӕм, йӕ зӕрдӕ хсайы ацӕуын актрисӕйы, куыд дӕхӕдӕг дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ, ӕмӕ, ну, нӕхӕдӕг кӕимӕ кусӕм, уыдон же сӕ фӕндаг равзӕрстой, уыдон же кусгӕ кӕнынц, социни, бинонтӕ ӕмӕ Уыйас рӕстӕг сын нӕй. Уыйас рӕстӕг сын нӕй, цӕмӕй ма актерский едмӕ бацӕуой. Заур, Хайадмӕ. Хайакмӕ. Заур, уӕдӕ дӕхицӕн диссаджы мкусӕг ссардтай, мыййаг ма дӕ кӕд мӕ хъӕлӕс дӕр бахъӕуа, уӕд-иу мӕмӕ дӕр фӕдзур. Бузныг уын абон, кӕй нӕ фӕбӕрӕг кодтат, кӕй нӕ фӕбӕрӕг кодтат, уый абон. Бузныг. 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 Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм та Заур Рекламӕйы фӕстӕ. Рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Зауыр ортӕ бакӕс, Бурятийы цы диссаджы гуыл сарӕзтой, уымӕ. Сцӕттӕ кодтой ӕрӕджы цы бӕрӕгбон арвыстам, уый кадӕн адӕмы иудзинады бонмӕ гуылы дӕр уыдис 180 сантиметры. Фенӕн ма йыл уыдис Уӕрӕсейы Федерацийы картӕ дӕр. Аив та йӕ скодтой хӕрынмӕ чи бӕззы, ахӕм дидинджытӕй дӕр. Зауырмӕ гӕсгӕ тынг хӕрзад ӕмӕ рӕсугъд гуыл у, афтӕ мӕм кӕсы, стӕй дӕумӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕм кӕсдзӕн дӕумӕ дӕр. Фӕлӕ цыма нӕхи ирон чъиритӕ уӕддӕр хуыздӕр сты. Куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ кӕсы афтӕ, мӕ нӕхи ирон чъиритӕ бирӕ хуыздӕр сты, уӕдӕ нӕ Арӕх сӕ нӕхи ирон чъиритӕ бирӕ хуыздӕр сты. Ер мӕнӕ цыфӕнды сахармӕ дӕр куы ацӕуӕм, уӕд сӕ кӕмфӕнды дӕр ис фенӕн, цы Петербургӕй райдай, цы Мӕскуыйӕ, кӕмфӕнды дӕр сӕ фенӕн. Уӕдӕ нӕхӕдӕг дӕр кӕнӕм уӕлибӕхтӕ, стӕй иннӕты дӕр, иннӕты дӕр ма ахуыр кӕнӕм. Мӕнӕ ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы базарадон экономикон техникумы ацыдысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Фӕсарӕйнаг студенттӕн бацархайдтой дзы уырыссаг, грекъаг, украинаг ӕмӕ таджикаг ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Ахуыртӕ бацӕттӕ кодтой проект «Гостеприимная Осетия» фӕлгӕты. Ӕппӕт хабӕрттӕ та нын радзурдзӕн нӕ айзӕры уазӕг, национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинады министр Бӕгъиаты Алан. Дӕ хорз, Алан. Изӕр хорз уӕд. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй дӕ рӕстӕгӕй ныррахай кодтай мӕ. Хорз уайд, Зауыр. Алан, зӕгъ-ма, ацы диссаджы хабар чи рхъуыды кодта, цӕмӕй фӕсарӕйнаг студенттӕ ирон чъиритӕ фыцын райдайа, уый? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ министрад цы куыстытыл архайы, цы куысты хӕйттӕ нӕхимӕ райстам, уыдон сты тынг бирӕ. Цы нӕ хъуыддагыл баст стӕм, цы нӕ проект скӕнӕм афӕдзы дӕргъы, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нал и. Уыцы проекты мидӕг ис мӕнӕ алыхуызон нацитӕ кӕрӕдзиуыл чи бӕтты, ахӕмтӕ дӕр, фӕлӕ ма дзы ис ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл чи, чи цы проекттӕй, уыдон дӕр. Уыцы хай куы райсӕм нӕ куысты мидӕг, уӕд уый хуыйны работа с мигрантами. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, Ирыстонмӕ тынг бирӕ уазджытӕ цӕуы. Бирӕтӕ дзы цӕуынц сӕ фӕллад уадзынмӕ, нӕ ӕрдзмӕ бакӕсынмӕ. Бирӕтӕ та цӕуынц ахуыры фӕдыл, науӕд куысты фӕдыл. Ӕмӕ ир фӕсарӕнтӕ искӕцӕй куы рбамбӕлы ардӕм уазӕг ӕмӕ йӕхи дарын куы нӕ зона, куыд дара, уый куы нӕ зона, не гъдӕуттӕ нын куы нӕ зона, стӕй Уӕрӕсейы закъӕттӕ цы сты, куыд сты, уый дӕр куы нӕ мбара, уыдӕттӕн нӕ сарӕхсдзӕн, нӕ бафӕраздзӕн не хсӕн цӕрын. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ сахуыр кӕнӕм, хъуамӕ сын равдисӕм. Ӕмӕ иу агъуысты сӕ куы рымбырд кӕнӕм се ппӕты дӕр ӕмӕ сын боны дӕргъы куы фӕдзурӕм, хи куыд дарын хъӕуы, уӕд ну, чидӕр ӕй бамбардзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ сӕ фылдӕр бафынӕй вӕййынц уым фӕлладӕй. Ӕмӕ иуыл хъуыдыгӕнгӕ мах дӕр загътам, ӕмӕ равдисӕм сын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ иу ранмӕ бакӕнӕм, иннӕ ранмӕ, зӕгъӕм, пысылмон бӕстӕй чи рбафты махмӕ, уыдоны баласӕм мӕзджыдмӕ, фӕлӕ сӕ мӕзджыды фӕстӕ баласӕм аргъуанмӕ дӕр. Равдисын сӕм, ома адӕм афтӕ цӕрынц, сӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, фӕлӕ алы динтыл хӕст сты. Ӕндӕр дӕр ма сын равдисӕм. Уый уагыл сын ирон ӕгъдӕуттӕ дӕр цы сты ӕмӕ куыд сты, уый дӕр равдисӕм кӕддӕриддӕр. Фӕлӕ ахъуыды кодтам ӕмӕ сӕ цӕуылнӕ хъуамӕ сахуыр кӕнӕм, мӕнӕ ирон хӕринӕгтӕ кӕнын. Бахатыр кӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ хой кой скодтай, зӕгъгӕ, ома цӕуылнӕ сӕ хъуамӕ сахуыр кӕнӕм. Фӕлӕ гъер ӕхсӕнадӕй нӕ тӕрсӕм, ома цӕй тыххӕй дын ӕй зӕгъын, сауар кӕмӕн ис, ахӕм чызг ирон кафт акодта, ӕмӕ уыйадыл гыццыл адӕм, куыд ӕй зӕгъон, фӕлмӕндӕрӕй стыхстысты, нӕ? Ӕмӕ уыцы цау сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, ӕмӕ гъер куыд хъуыды кӕныс уыцы хъуыддаг? Уымӕн ӕмӕ йӕ федтам ӕрдӕбон, куыд кодтой уӕлибӕхтӕ? Иуылдӕр хъуыды кӕнӕм. Ома сын хъуамӕ сын ӕй равдисӕм, нӕ? Хъуамӕ хъуыддаг ма цӕй мидӕг ис, бирӕтӕ ӕрмӕст сӕхи куыд дарой нӕ, фӕлӕ ма ӕвзаг дӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ сын ӕй куыд ратӕлмац кӕнӕм, куыд сын ӕй бамбарын кӕнӕм. Ӕмӕ сын ӕй афтӕ куы нӕ бамбарай, нӕ, мӕнӕ ӕркафты мидӕг, нӕ, куыд ӕмбӕлы, куыд та не мбӕлы, афтӕ. Науӕд чъири, чъири куыд хӕргӕ у, цы у, цы нысан дзы и, мӕнӕ ирон адӕмӕн цы нысан хӕссы чъири, ӕртӕ чъири. Уыдӕттӕ сын ӕмбарын кӕнӕм. Афтӕ сын сӕ куы равдисӕм, нӕ, сӕхи къухтӕй куы исты куы бацархайынц, уӕд сӕм хуыздӕр бахъары, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцӕуы. Мӕнӕ мӕм гӕсгӕ фылдӕр уӕддӕр зӕгъын хъӕуы уый тыххӕй, стӕй сын ахӕм дзуапп раттын хъӕуы уыдонӕн, мӕнӕ уый кой чи ракодта, зӕгъгӕ, уӕлибӕхтӕ кодтой, уыдонӕн ахӕм дзуапп дӕр раттӕн ис. Мӕнӕ Мӕскуыйы цы чъиритӕ кӕнынц, мӕнӕ ӕнӕзӕгъинагӕй ма афтӕ дарддӕр ма сӕ куы сӕмхӕццӕ вӕййынц, ӕмӕ сӕ фӕстӕ куы равӕрынц фыстӕй, зӕгъгӕ, осетинские пироги, ома ирон чъиритӕ, уӕд фӕлтау уырдӕм. Зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕцӕгӕн ӕмӕ та ӕртӕккӕ дӕр архайынц ам нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон кусджытӕ, цӕмӕй ирон уӕлибӕх, ирон чъири, ирон ӕртӕ чъири суой, мӕнӕ куыд ӕртӕккӕ куыд зонынц, запатентованный бренд. Уымӕн ӕмӕ кӕнӕ афтӕ, ӕндӕр хуызы йӕ чи уадзы, уый та хъуамӕ ирон ироны ном ма хӕсса. Любой пирог зӕгъгӕ схон, фӕлӕ йын ирон ма бафтау. Уый мӕм гӕсгӕ раст у. Уӕдӕ зӕгъ-зӕгъаиды, Уӕдӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ федтай бирӕ фарстытӕ нӕм ис Зауримӕ, фӕлӕ цы студенттӕ нӕм бафӕлвӕрдтой сӕхи хӕрацы хъуыддаджы, уыдон та цавӕр цӕстӕнгас сӕм уыди? Цымыдисаг сын куыннӕ уыдаид, нӕ фӕлӕ уӕддӕр. Цымыдисаг дӕр сын уыди, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Эрӕй куыд зӕгъон, уыдон ардӕм куы рбацӕуынц, уӕд сӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ сӕхимӕ цы гъдауыл хӕст сты, нӕ, сӕхимӕ куыд дарынц, ам дӕр афтӕ у. Сӕхимӕ куыд дарынц, куыд ома, цӕй кой? Ома алы бӕстӕй дӕр сӕхи гъдау ис. Ӕмӕ кӕцӕйдӕрты куы рбафтынц, уӕд ӕмхуызон, уӕлдайдӕр та, зӕгъӕм, Азийы бӕстӕй куы рбафтынц ардӕм, Средняя Азия, уӕд уыдон зонынц, ирон адӕм чи сты, нӕ цы гъдау сын и, уымӕн ӕмӕ уым дӕр нын ис фӕсарӕнты ирон адӕм цӕрджытӕ, кӕцытӕ, кӕцытӕ о, сӕ кӕрӕдзи зонынц, сӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнынц. Фӕлӕ, йӕ зӕгъӕм, Африкӕйы бӕстӕтӕй чи ӕрбацыди Ирыстонмӕ, нӕ, уыдон та о, куыд ӕй загътон, ӕвзаг дӕр рӕстмӕ нӕ зонынц. Ирон нӕ, фӕлӕ уырыссагау дӕр нӕ дзурынц рӕстмӕ. Мӕ сын ӕй бамбарын кӕнӕм, бацамонӕм. Ам ма цы зӕгъын хъӕуы, ӕдӕппӕт Уӕрӕсейы мидӕг нӕ, уыцы проблемӕ чи у, нӕ, проблема мигрантов. Уый уӕлдайдӕр та стыр горӕтты, стыр сахарты, уый у стыр проблема. Фӕлӕ махмӕ уыйбӕрц бирӕ нӕй мигранттӕ, фӕлӕ уӕддӕр семӕ кусын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй паддзахады мидӕг уыцы куыст у вазыгджын. Ӕмӕ куыст та цавӕр вӕййы? Хъуамӕ сын равдисӕм, хъуамӕ семӕ аныхас кӕнӕм. Мӕн афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ мӕн ӕрбафтыди кӕцӕйдӕр рыгон Фылдӕр та нӕм кӕцӕй цӕуынц? Фылдӕр цӕуынц Азийы бӕстӕй. Азийы бӕстӕй, фӕлӕ дзы ис иннӕ бӕстӕй дӕр. Ӕмӕ куы рбафтынц ардӕм ӕмӕ куы нӕ зоной, нӕ, мӕнӕй у закъонмӕ гӕсгӕ раст, мӕнӕй та нӕу, уӕд фӕрӕдийынц. Закъон та закъон у, куыд фӕдзурынц, афтӕмӕй бахауынц, бахауынц ахӕстӕтты, сӕ цард фехалынц. Зауыр, хӕдзар ремонт кӕнынмӕ, нӕ цалцӕг кӕнынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Азийы кой скодтам, уыдоны кой кӕнӕм, нӕ уыдон хуыздӕр цыма ничи. Уый хорз, фӕлӕ мах Асламдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ахуыры кой кӕнӕм мах, фӕлӕ алкӕй ахуыр кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма Алан зӕгъ, чъиритӕ кӕнын та сӕ чи ахуыр кӕны, уыдон чи сты? Ӕвӕццӕгӕн, хъуыстгонд у ӕнӕхъӕн Ирыстоныл дӕр, стӕй дард бӕстыл дӕр. Абиты Валерий нӕ рох кӕнӕм, базарадон экономикон йӕ сӕргълӕууӕг у уыцы техникумӕн ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы йӕ размӕ кӕны. Студенттӕ чи дзы ахуыр кӕны, цалы фенын, цалы дзы базонын, сты ӕгъдауджын ӕмӕ куысты мидӕг тынг сӕрӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн ӕй иннӕ бӕстӕтӕм арвитӕм ма уый дӕр уым цы ахуыр кӕндзӕни. Йӕхӕдӕг дӕр уыди иннӕ бӕстӕтӕм ӕрбацыди. Уымӕй хуыздӕр сӕ ничи мбары, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Уымӕн дзы бантысдзӕн фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ уды зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕхицӕн цавӕрдӕр фӕлтӕрддзинад райстой уыцы студенттӕ. Мӕ ныр дарддӕр та ацы куыстмӕ ацӕудзӕн семӕ ӕви уый мӕнӕ фыццаг хатт уыди ӕмӕ цы номӕй ахицӕн уыдзӕн? Цыма дарддӕр та уыдзӕнис ма. Ӕнӕмӕнг уыдзӕни. Ӕмӕ куыд зӕгъын хъӕуы, ӕрыгон адӕймаг, нӕ сывӕллӕттӕ сты студенттӕ. Ӕмӕ Ирыстоны райгуырди, Ирыстоны схъомыл. Медицинон академийы, зӕгъын хъӕуы дӕр студент. Ирон ӕгъдау зоны, нӕ, фӕлӕ кӕцӕйдӕр куы рбафты ӕрыгон адӕймаг ӕмӕ куы фӕлмӕн вӕййынц, сӕ кӕрӕдзимӕ куы аныхас кӕнынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕхион чи у, ирон ӕрыгон адӕймаг, уый дӕр цыдӕртӕ базоны фылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕнты та куыд цӕрынц, нӕ, цы ӕгъдӕуттӕ сӕм и, ӕмӕ кӕцы ран и уыцы бӕстӕ, нӕ, ӕмӕ дзы цавӕр адӕм цӕры. Ӕмӕ хъуыддаджы мидӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз у, хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ дарддӕр ма нӕм цавӕр куыст цӕудзӕни, цавӕрдӕр егъау проект кӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Райдианӕй куыд загътон, ӕвӕццӕгӕн, ӕддагон бастдзинӕдтӕ махӕн нӕ министерствӕн сты тынг вазыгджын, нӕ сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг мах тынг бирӕ проекттӕ скодтам ацы аз. Уыдис нӕм фӕсарӕнтӕй, зӕгъӕм, нӕхи ирон фӕсивӕд, нӕ этнолагерь кӕй хонӕм, ацы студийы уыдоны кой дӕр фӕкодтам цалдӕр хатты. Уыдис нӕм уӕрӕсейаг проект, кӕцы хуыйны «Гостеприимная Россия». Мӕ уыцы проекты мидӕг та нӕм ӕрбацыди фӕсарӕнтӕй алыхуызон адӕмтӕ, кӕцытӕ уырыссагау дзырдтой ӕмӕ цыдӕр конкурсты рамбылдтой. Мӕ уыдон зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Нӕхи фӕсивӕд дӕр, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕх ӕмбӕлынц фӕсарӕйнаг уазджытимӕ ӕмӕ кӕмдӕр сӕхи равдисынц, кӕмдӕр та цыдӕр хорздзинӕдтӕ сӕхимӕ райсынц. Ӕмӕ ма ахӕм проекттӕ уыдзысты ацы аз дӕр, ацы азы кӕронмӕ, стӕй иннӕ аз дӕр. Ӕддагон бастдзинӕдты кой куы фӕкӕнӕм, уӕд фыццагдӕр ӕрхъуыды кӕнӕм, мӕнӕ ирон адӕм фӕсарӕнты чи цӕры, нӕ? Уыдонӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр Алан цавӕрдӕр дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ скӕнынц, нӕ Германы уыдоны кой Интернеты руаджы дӕр, стӕй ӕнӕуый дӕр, ӕнӕуый дӕр сӕм фӕдзурӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм ахӕм проект, кӕцы схондзыстӕм форум соотечественников. Ӕмӕ иннӕ аз, иннӕ аз та уыдзӕн цалдӕр бӕрӕгбоны Ирыстоны фӕд-фӕдыл. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбоны бӕрӕгбонмӕ сӕм хъуамӕ фӕсидӕм ӕмӕ скӕнӕм ахӕм форум, кӕцымӕ ӕрбацӕудзысты ӕрмӕст фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ ма хистӕр фӕлтӕртӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрбамбырд кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ аныхас кӕнӕм, дард нӕ дарддӕр дарддӕры цард куыд уыдзӕн, нӕ, куыд хъавӕм, ӕмӕ ирон ӕгъдау, ирон культурӕ, ирон ӕвзаг. Дарддӕр ыл иумӕ куыд кусӕм, кӕмдӕриддӕр стӕм иу цырыдты, афтӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ног аз фӕсиддзыстӕм. Жор, исты фарст ма дӕм ис? Мӕнмӕ ис ахӕм фарст, уӕдӕ Аланмӕ. Мах фӕсарӕнты кой кӕнӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхимӕ Ирыстоны бирӕ чызджытӕ сӕхӕдӕг дӕр чъиритӕ кӕнын нӕ зонынц, уӕд та нӕхимӕ дӕр дынджыр форум саразиккам. Сидон чъиритӕ сын сахуыр Уый кӕй кой кӕныс? Ӕмӕ кӕд чызджыты раз. Ӕнӕуый зӕгъдӕджы бирӕты зонынц. Йӕ зӕрдӕ кӕмӕн и, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн агуры, сахуыр, сахуыр кӕн йӕ зӕрдӕ кӕмӕн и, уыдон ссардзысты, кӕм сахуыр уой, уый. Фӕлӕ Фӕлӕ мӕнӕ мӕхи кӕстӕрӕй зӕгъдзынӕн, Тӕккӕ дӕ бафӕрсдзынӕн. Ахӕм ныхас ир тӕккӕ фӕсивӕды хсӕн YouTube в помощь. Интернеты руаджы куы байгом кӕнай, куыд кӕнгӕ сты ирон чъиритӕ, уӕд дын ӕй радзурдзӕн куыд, цӕмӕй ӕмӕ цас хъуамӕ фӕфыца, куыд хъуамӕ рывӕрай. Алцыдӕр фенӕн и, не? Ӕмӕ уӕддӕр бахатыр калан, цӕй тыххӕй радтай уыцы фарст? Ис ӕмӕ дӕхи цӕттӕ кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ. Ӕнӕуый зӕгъын, ома. Ахӕм егъау форумӕй бахъуыди ныр Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ, ӕз кӕй зонын, уыдон бирӕтӕ нӕ зонынц кӕм чъиритӕ, мӕ уый тыххӕй афарстон. Мӕ цӕй аххосӕй, уый дӕумӕ гӕсгӕ? Цӕй аххосӕй у? Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕй аххосӕй? Бинонтӕ сӕ нӕ ахуыр кӕнынц, Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ дӕр сӕ нӕ ахуыр кӕнынц, стӕй ма йӕм иумӕ бирӕ кӕсын куы райдаиккам, мӕнӕ кӕй загътон, форумтӕ аразын, уӕд бирӕтӕ сӕ хъус райдаиккой дарын. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уӕлдайдӕр та хистӕртӕ чи сты, нӕ, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ хорз чи зоны, иу дӕр сӕ нӕ зӕгъдзӕн. Бацу хистӕрмӕ, хистӕр сылгоймагмӕ, мӕн зӕгъ, ма сахуыр ма мӕ равдис ма мын. Равдисдзӕни. Ома мӕхицӕй йӕ зӕгъдзынӕн, ӕз иунӕг чызг дӕн бинонты ӕмӕ мӕ мад-иу йӕхӕдӕг кодта ӕмӕ афтӕ арӕх дӕр о бакастӕн, о мӕ иунӕг сывӕллон буцмӕ дардтой ӕмӕ уыйадыл фӕстӕ гыццыл куы фӕхъомылдӕр дӕн, уӕд сахуыр дӕн кӕнын. Фӕлӕ мын Зауыр кӕй кой кӕны, уый Дӕхицӕй раппӕлдта Ӕппӕлгӕ бынтон нӕ ракодтон, фӕлӕ уый зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ ахӕм адӕм дӕр вӕййы, нӕй гӕнӕн афтӕ рауай. Форумтӕ хъӕуы. Кӕндзыстӕм. Нӕ фӕнды Зауыры куыстмӕ райсын. Форумтӕ Ӕнӕмӕнг кӕна. Уӕдӕ бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, Алан, уый тыххӕй дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ цымыдисаг рауадис. Ӕмӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ дарддӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Зауыр, нӕ телеканалы программӕ «Вокзал для двоих» федтаис мӕмӕ гӕсгӕ нӕ? Мӕнӕ йӕ амонджытӕ иу Баситы Алинӕ ӕппынӕдзух иннӕ амоны Хъыбылоты Русланимӕ загъд кӕй кӕны, уый кой дын кӕны. Цӕуылдӕр фӕзагъд кӕнынц ӕппындӕр алы хатт дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ зондзынӕ Басионӕй мӕйтӕ ӕмӕ хуртӕ кӕсы, уӕдӕ Хъыбылойы фырт та зарынмӕ куыд дӕсны у, уый алчидӕр нӕ зоны. Гъемӕ ӕз дӕр уӕдӕ фӕнды мӕ не ргом уымӕ аздахын уыцы хъуыддагмӕ ӕмӕ зарынмӕ дӕсны кӕй у Руслан, уымӕн ныр та ӕвдисӕн фесты Пятигорскы. Ӕрӕджы, куыд ӕппӕт бӕстӕй, афтӕ ам дӕр арвыстой адӕмы иудзинады бон ӕмӕ дзы кадджын уазӕг уыдис Хъӕбӕлоты Руслан. Кодта дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, заргӕ. Адӕмы йӕхимӕ ркӕсын кодта, зӕгъын сӕ кодта дыууӕ зарӕджы ӕмӕ йӕм чи каст, уыдон дӕр йемӕ сӕ музыкалон курдиат халынмӕ фесты. Йӕ зарджытӕ куы фесты, уӕд йӕм кусӕгӕн саккаг кодтой фестивалы кады гӕххӕтт ӕмӕ махӕн дӕр, мах, бахатыр кӕнут махӕн, ома не мкусӕгӕн, ӕмӕ мах дӕр ныртӕккӕ фадат ис Русланы зарӕгмӕ байхъусын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ӕрбад уал ма дӕ хорзӕхӕй. Уӕллӕй, тынг диссаджы хабар у. Ӕз дӕр уӕдӕ мӕхи бафӕлварон айды. Хъӕды сыфтӕр уазал дымгӕ Ӕз дӕр схуыфон, кӕд дын ӕххуыс кӕнин. Цыма мӕ хомычтӕ баназын хъуыди, мӕртӕккӕ мӕ зарӕг дзӕбӕх ацыдаид, афтӕ дӕм нӕ кӕсаид. Хъӕды сыфтӕр уазал дымгӕ Ныззар ма цыдӕр кӕн мӕ хъӕлӕс. Цы кусыс, цы хъавыс? Хъӕды сыфтӕр уазал дымгӕ абон мӕ хъӕлӕс цыдӕр кӕны. Фӕлӕ-ма, фӕлӕ-ма, фӕуадз ма уал уыцы хабӕрттӕ. Ды зарын нӕ зоныс, уым цы аххосджын дӕн. Ӕрбад-ма, ныллӕуу, дӕ хабӕрттӕ ныууадз. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, сымах та мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ мӕнӕ Зауыр тыххӕй-фыдӕй кӕй зары, уыцы зарӕг уӕ кӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр хъуыды кӕны, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид, ныртӕккӕ гъер мӕнӕ афтӕ бадӕм ӕмӕ ӕвиппайды кӕцӕйдӕр уыцы зарӕг куы фехъусиккам, уӕд. Уый диссаг уайд уӕллӕй. Азӕй зонын мӕн дӕ сӕрмӕ нал хӕссыс. Уарзондзинад хатын домы кувыны дӕм. Ма мӕ ныууадз, ма мӕ ныууадз, курын дӕ. Стыр бузныг дын, ӕрфедтай нӕ бӕллиц сӕххӕсти дӕ изӕр хорз. Уӕдӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ бамбӕрстой, кӕй кой кӕнӕм, уый Джихаты Рустам абон нӕ уазӕг ӕрӕджы архайдта Мӕскуыйы. Ссыдис Мӕскуыйӕ. Ссыдис Мӕскуыйӕ, ссыдис, архайдта равдысты «Привет, Андрей» кӕй хонынц, уый. Песня от всей души. О, Рустам йе гӕрон курдиаты фӕрцы ахуыдтой адӕмӕн уарзон равдыстмӕ, ды уырдыгӕй сыздӕхтӕ ӕмӕ дын уый фӕдыл фыццаджыдӕр арфӕ кӕнӕм. Стыр бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абонимӕ ма ну дӕ фыццаджыдӕр ӕз уарзын бафӕрсын уӕддӕр адӕймаджы уымӕй ахӕм егъау фестиваль, конкурс, программӕ цыфӕнды куы ауыддӕр де нкъарӕнтӕ ахӕм федералон каналы уыдтӕ ма? Нӕма дӕр мӕхимӕ не рсыдтӕн, честно говоря. Афтӕ тагъд рауад хабар мӕ иу къуыримӕ мӕ басӕттӕ кодтой тагъд-тагъд фӕзырдтой мӕм программӕ афтӕ. Сӕхӕдӕг дӕм фӕдзырдтой? Сӕхуыдтӕг мӕ сордтой, интернеты уылты мӕ зарӕг равзӕрстой. Ӕртӕ мӕйы раздӕр мӕм фӕзырдтой. Бафарстой мӕ бинонтӕ дӕни, чи кӕсӕй дын рацыд ясы зарӕг, куыд, куыдӕй ныффыстай. Стӕй фӕстӕ ӕртӕ мӕйы рацыд, ӕз уже нал ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ну, бачан ӕндӕр хуыздӕр ссардтой, мӕнӕй хуыздӕр. Мӕ нал ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ иу изӕр звонок систу, мадам, афтӕ сфирухтам да кодтам. Ма зануэ, зануэ, честно говоря, ху. Мадам басӕттӕ кӕн дӕхи, билеттӕм райст, алчидӕр сӕхимӕ райстой, алыддӕр. Мадам, вот так и так вылет скоро будет. Мӕн ӕвдисӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр у. Мӕ хорз уайт ныртӕккӕ нын ӕй дарддӕр. Дзӕбӕх нӕм нӕ хъуысы йӕ звук, фӕлӕ афтӕ дӕр уал фӕуӕд. Уыртӕ уынӕм, фӕдзырдтой дӕ ӕмӕ дӕ цӕмӕйты фарстой, Рустам? Бафарстой мӕ мӕ мады тыххӕй мӕ бафарстой, мӕ мад зарджытӕ фыссы. Бинонтӕ Денис, Элинӕйы дӕр загътон. Уый ӕрмӕджытӕм фӕхъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй-иу фӕсте равдисой. Ну, нави иннӕ иттӕм кӕд бакастыстут иннӕ выпусктӕм, мад ӕрсамбойдӕн чозаготы, мадын хъумӕ камшарыс, вот это все, фӕлӕ мӕнӕн нгӕр тагъд рауади мӕ хабармӕ. Успетта, ну, мӕнӕ кӕрты хӕзар, кӕрты ма систам, иу кусӕгтам мӕн видео сисут, кӕм зарыс дӕ мадимӕ, мӕн афтӕ тагъд иу сахаты мидӕг мын рӕстӕг уыди. Ме систам афтӕ видео. Дӕхӕдӕг кусыс, мӕнмӕ гӕсгӕ Сунжӕйы... Сунжӕйы дон культурӕйы кусӕн, вокал преподавать кӕнын сывӕллӕттӕн. Рустам, ӕмӕ уӕдӕ дӕ мады кой скодтай, ӕмӕ дӕ мад та цавӕр зарджытӕ фыссы? Мӕ мад ирон зарджытӕ, кӕст ӕмӕ хъуыддаг зарын. Йӕ фыртӕн сӕ фыссы сӕрмагондӕй? Уый мбарын, ӕмӕ ома цавӕртӕ уарзондзинады тыххӕй, стӕй ма Уарзондзинады тыххӕй дӕр ныффыста, ныййарджыты тыххӕй дӕр мын и зарӕг, мӕ мады ныхӕстыл музыкӕйы нӕ фыссы, фӕлӕ ныхӕстӕ афтиддӕр. Ӕмӕ дӕхӕдӕг кусыс сывӕллӕттимӕ, ӕмӕ уыдон та дӕ куы федтой, дӕ фӕстӕ иннӕ бон дӕм не рбатахтысты, зӕгъгӕ, мӕнӕ дӕ федтам телевизоры. Тынг бирӕ поздравленитӕ дӕр мын уыди, интернеты уылты дӕр тынг бирӕ арфӕ кӕнынц, тынг бирӕ комментаритӕ. Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр. Ӕвзӕрӕй ницы зӕгъынц? Нӕ, ӕвзӕрӕй иу дӕр зын ӕвди ӕвзӕр нӕма. Ну, кӕсын афтӕ комментаритӕ, ӕмӕ дӕр кӕсын байдайын интересно, нама куыд ӕнхъӕлид. Фӕлӕ тынг бирӕ хорз комментаритӕ же. Ӕмӕ дӕхӕдӕг та ӕркусыс сывӕллӕттимӕ дӕр уыйадыл адӕмимӕ дӕр де мкусджытимӕ ӕмӕ цавӕр куыст кӕнут уым та? Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зарыныл цы ахуыр кӕныс сывӕллӕтты ӕви ма семӕ хъомыладон куыст дӕр кӕныс? Зарын сахуыр кӕнын, ахуыр сӕ кӕнын сӕхи куыд дарой сценӕйыл. Цӕмӕй ма ӕфсӕрмы кӕной, кӕсӕн расаслан кӕнын байдайын, цӕмӕй сӕхимӕ кӕсой. Афтӕ гыццыл архайӕм куыддӕртӕм. Уӕдӕ, Зауыр, исты фарстӕм ис уыди дӕ хорзӕхӕй? Мӕнмӕ та ахӕм фарст и. Ныртӕккӕ сывӕллӕттимӕ тынг зын кусӕн у ӕмӕ куыд архайыс ды семӕ, ома куыд дӕм хъусын? Фӕраздӕрон. Ома зӕгъ дӕ уал ды, кӕд дӕ фӕнды. Ахӕм адӕймаг дӕн, уарзын мӕхи размӕ ӕппарынмӕ. Фӕнды ма бафӕрсын уый, ӕмӕ арӕхдӕр нӕ уынӕм мах ныртӕккӕ нӕхимӕ, ома телеуынынадӕй дӕр уый адыл заргӕ куыд фӕкӕныс, уый дӕр уый цӕй тыххӕй, уымӕн ӕмӕ кусгӕ кӕй кӕныс, уый ӕви куыд? Нӕ куысты тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ дӕр зилӕгӕн бинонтӕ куы фӕзынын байдайы, кӕмдӕр же фӕзындӕр вӕййын байдайы. Сӕмӕй дзорӕг ныффысса уый тыххӕй дӕр. Куыд зӕгъын хъӕуы, рӕстӕг хъӕуы, хсодӕр хъӕуы дӕр, цы зӕгъын хъӕуы. Ма уже фӕзындӕр вӕййын байдайы кӕмдӕр. Ну, Ерын то фӕстӕмӕ райдыдтон, куыддӕр фылдӕр рӕстӕгмӕ фӕси, то райдыдтон гыццыл архайын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, куы та дӕ фениккам, афтӕ коммерцион программӕ куыд и фарны хабӕрттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕй уым арӕх фыццаг хатт ӕз дӕр уым фехъуыстон, мӕм никуы нӕ уыдис цымыдисаг, фӕлӕ ма мах нӕ режиссертӕ бацӕттӕ кодтам видеоӕрмӕг, йӕхӕдӕг Рустам кӕм зары, ахӕм, уый дӕр ма нын равдисут хорзӕхӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нырма цавӕрдӕр Кус. Кусын уал ӕй кӕны. Чистая моя любовь, светлая моя мечта, только ты одна. Я на коленях у небес для тебя прошу. Уарзтам кӕрӕдзи, уарзты фӕлмӕн цин, зӕрдӕты артау сыгъди. Дуне уыд аргъау, амонд та маргъау, немӕ ӕдзухдӕр зылди. Дуне уыд аргъау, амонд та маргъау, немӕ ӕдзухдӕр зылди. Уарзты кӕлӕнтӕй уадындз кӕмӕн нӕй, уый мын нӕ зондзӕн мӕ зар. Зӕрдӕйы катай, рох цинӕй батӕ, амонд рагфынау дӕ. Зӕрдӕйы катай, рох цинӕй батӕ, амонд рагфынау дӕ. Зӕрдӕйы катай, рох цинӕй батӕ, амонд рагфынау дӕ. Бузныг дын у дӕ ӕгӕрон сфӕлдыстады, дӕ ӕгӕрон курдиаты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ацы куыст кӕнын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ фӕхуыдтат абон мӕнӕ уӕ студимӕ, тынг стыр бузныг. Нӕма фестӕм ныхас, нӕма дӕ уадзӕм. Фӕлӕ цыма ӕз ма зӕгъын, ӕз куы фенын ирон зарӕг, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ Зарын дӕ нӕ фӕфӕнды? Хъуын арц слӕууы. Кӕд мӕ мыййаг мӕнӕ Рустам ӕрбахона, уӕд ӕз дӕр йемӕ зардзынӕн. Кӕд Мӕнӕ федтай нӕ равдысты, куы райдыдтам нырма дзурын, цавӕр зӕрдтӕ кодта. Хомӕджытӕ баназырмӕ, уӕд фӕцӕуын. Хӕдӕг хомӕджыты кой куы кӕнӕм, уӕд исты дзы уай уыцы хъуыддагӕй ӕви уый мӕнмӕ гӕсгӕ? Кӕддӕр-иу анызтӕ кодтой, фӕлӕ уымӕй нӕу, по-моему. Уӕдӕ ма мах нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр нӕ программӕ кӕронмӕ сабыргай хӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма нын кӕд гӕнӕн ис, уӕд музыкӕйы кой кӕнӕм ӕмӕ нӕ республикӕйы зындгонд артисты федералон каналты равдыстытӕм, федералон каналтӕм равдыстытӕм хонынц, уӕдӕ ма уын иу хабары тыххӕй дӕр нӕ фӕнды зӕгъын. Фӕнды ма мӕнӕ нӕ хъуыстгонд зарӕггӕнджыты кавертӕ дӕр равдисын. Иннӕ регионты артисттӕ сыл скодтой уыдон, зӕгъӕм, Мияги ӕмӕ Эндшпилы зарджытыл Адыгейы этнографион ансамбль АШМС, зӕгъгӕ, сӕрмагондӕй та Тембот Биданоков скодта мӕнӕ ахӕм кавертӕ. Фенӕм ма сӕ хорзӕхӕй. Уыды сӕ федтам. Рустам, дӕуӕн дӕ зӕрдӕ нӕ бахсай ахӕм кавертӕ ныффыссынмӕ? Нӕ, бирӕ кавертӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕмбӕлдӕн, зӕронд зарджытӕ ногӕй куыд райхӕлын байдайынц. Бирӕтӕ сӕ хорз саразынц, бирӕтӕ та гыццыл хорзырдӕм насӕнынц. Дӕхӕдӕг фӕраз кавертӕ? Ӕз дӕр мӕ хъуыддаг ӕвдӕр кавер хуыйны, зӕронд зарджытӕ куы райсай ӕмӕ сӕ ногӕй куы саразай. Дӕхӕдӕг фылдӕр уырыссагау райдыдтай зарын, нӕ? Куыд ма загътой, афтӕмӕй Зауыр кӕд кастӕ уыд ацы равдыстмӕ «Привет, Андреймӕ», уӕд ма дзы афтӕ бамбарын кодтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕрыгон ныртӕккӕйы царды Стас Михайлов, зӕгъгӕ. Уый та цӕй тыххӕй загътой афтӕ? Ну, шалдӕр зарӕг мӕни Стас Михайловы стилыл мӕ уый тыххӕй афтӕ схуыдтой. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый зарджытӕм гӕсгӕ зарын? Не сфӕлдыстад та цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Сылгоймӕгтӕн уарзон у мӕ кӕд уымӕй? Нӕ, я зарджытӕ, дзӕбӕх зарджытӕ, не смысл сӕ и сӕ зарджытӕ, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дын дӕхицӕн чи фысса, Ермана Ирыстон ирон зарджытӕ ма ноджыдӕр, ахӕмтимӕ дӕ нӕ фӕнды бакусын ӕмӕ химӕ Ирыстоны? Куыннӕ, куыннӕ. Ис мӕ бирӕ зонгӕтӕ, мне... Искӕимӕ кусыс? Это все будет сюрпризом, как говорится. Это фӕстӕдӕр. Фыссӕм цыдӕр дзырдтӕ, фыссӕм ковидӕр, фыстам тагъд рӕстӕджы рӕсӕвджын Батик Фардзиновимӕ ног зарӕг ӕмӕ байхъусдзыстут сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕ кӕд, кӕд, кӕд уыдзӕн? Иу мӕй фӕстӕ. Мӕй фӕстӕ. Мӕн абон фӕндыди, федтай мын сӕ хъӕр кӕны. Абон куыд рауайдзӕнис. Уӕдӕ дарддӕр та ма дӕм цавӕр пълантӕ ис? Кӕд мыййаг ӕрмӕст уыцы зарӕджы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ куысты фӕдыл. Ермана Сунжайы уыцы хабар кӕны сывӕллӕттимӕ. Мӕ ма дарддӕр кӕд мыййаг цавӕрдӕр концертмӕ цӕттӕ кӕнут кӕнӕ исты программӕ? Концерт дӕр цӕттӕ кӕнын мӕхи хъӕуы Сунжайы 23 ноябрь мын концерт уыдзӕни мадӕлты тыххӕй. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры Сунжай. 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 Иу хатт ма зӕгъ йӕ темӕ. Мадӕлты тыххӕй Де матерей мӕй тыххӕй концерт цӕттӕ кӕнын, сольный концерт. Ардӕм уыл нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ фенӕм, куыд рауайа. Уӕдӕ ма кӕд гӕнӕн ис Ерманы дӕ зарӕгӕй исты скъуыддзаг ма кӕд иу гыццыл? Кӕсы зарӕгӕй. Мӕнӕ Малаховмӕ Кӕцы дӕ фӕнды уый? Цӕмӕй ма иу хатт байхъусӕм мах дӕр, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр цыбырӕй. Мӕн ӕрдӕбон кӕс зарӕг уыди иронау азарӕм. Хъусӕм дӕм. Уарзтам кӕрӕдзи, уарзты фӕлмӕн цин, зӕрдӕйы артау сыгъди. Дуне уыд аргъау, амонд та маргъау, немӕ ӕдзухдӕр зылди. Дуне уыд аргъау, амонд та маргъау, немӕ ӕдзухдӕр зылди. Дуне уыд аргъау, амонд та маргъау, немӕ ӕдзухдӕр зылди. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг дын. Бирӕ ӕнтыстытӕ ма дӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ арфӕгонд у. Стыр бузныг дын сымах. Бузныг. Уыды зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ айзӕры фембӕлд. Цы зӕгъинаг уыдыстӕм, уыдонӕн сӕ кӕрон ӕрхӕццӕ. Уӕдӕ иннӕ хабӕрттӕм дӕр цӕттӕ кӕнын Уӕдӕ та Аидӕ нӕхи ӕнӕхъӕн къуыри цӕттӕ кӕндзыстӕм нӕ равдыстмӕ. Мӕ ныртӕккӕ нӕ эфир куы фӕуа, уӕд та бавналдзыстӕм ӕмӕ та ӕркӕсӕм нӕ хабӕрттӕм, нӕ темӕтӕм. Нырма бауадз нӕ гыццыл нӕ фӕллад дӕр ауадзӕм, уӕд нӕ фӕстӕ эфир рад ӕрхаудзӕн, эфиры рад ӕрхаудзӕн хабӕртты службӕмӕ, куыд зонут, афтӕмӕй уыдон дӕр хъуамӕ сӕ рӕстӕгыл цӕуой. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, мӕ уыл хорздзинӕдтӕ цӕуӕд. Бузныг.